Kumita péng uroe malam. Kubloe HP keu kah. Ka lakée bloe HP, kubloe HP. Kujok kah bak sikula, kujok kah bak beuet. Rupanya ka meu'en chip. Hana ka deungoe geupeugah lé teungku-teungku ulama-ulama hareuem meu'en chip. Meu'en chip nyoe ka lheueh geufatwa lé ulama hareuem. Mantong nyan ka meu'en. Kureueng aja kah. Lagée bui kah. Lagée bui kah keuh. Ka ya? Watée geukheun lagée bui kah. Nyan meunyoe likot rumoh gobnyan na bui, kiban peurasaan bui? Itu lé bui likot rumoh, "Oh, bék tudoh kamoe meu'en chip beuh, kamoe meu-HP hana." Ikheun lé bui laén, "Ka bloe minyeuk keudeh tatot rumoh-rumoh geuh." Aneuk gobnyan meu'en chip jak tudoh-tudoh tanyoe. Ha, ni kan? Ha, rupanya leubeh paléh tanyoe ngon bui. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna Rajaba syahrullah wa Sya'bana syahri wa Ramadana syahru ummati." Wa fi hadisil ukhra, "Fadlu Sya'bana ala sairi syuhur ka fadli ala sairil anbiya, wa fadlu Ramadana ala sairi syuhur ka fadlillahi ta'ala ala ibadihi." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim, amma ba'du. Pujoe beserta syukur sama-sama geutanyoe serahkan ke hadirat Allah. Allah nyang ka neubi nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Ubena gurée-gurée, teungku-teungku sering geusampaikan nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Ata nyoe hana tapeugah kon, ata nyoe hana tapeunafi. Kareuna ubena ureuëng nyang Islam mandum tameudoá, "Allahumma ahyina bil iman." Ya Allah, neupeuudeb kamoe ngon iman. "Wa amitna bil iman." Maté geutanyoe pih beungon iman nyan. "Wa akhrijna minad dunya ma'al iman." Tateubiet lam donya nyoe pih beutaba iman nyan. "Wahsyurna yaumal qiyamah ma'al iman." Neupeusapat singoh bak uroe kiamat ngon iman. Di peunghujong doá geutanyoe dan harapan geutanyoe, "Wa adkhilnal jannata ma'al iman." Neupeulop dalam syeuruga Droeneuh, ya Allah, ngon iman. Jadi, iman nyoe kunci syeuruga. Peue iman nyan? Iman nyan amantu billah, tapatéh keu Allah. Amantu bir rasul, patéh keu Nabi. Nyoe keuh modal patéh nyoe ngon tamong syeuruga. Jadi, ubena peundapat ureuëng-ureuëng ulama-ulama, nikmat iman leubeh rayeuk daripada segala-galanya. Tanpa terasa, na nikmat nyang leubeh rayeuk lom di ateueh nyan rupanya. Leubeh rayeuk di ateueh nikmat iman, leubeh rayeuk di ateueh nikmat Islam nyang seuring tuwoe geutanyoe. Peue nikmat nyan? Nikmat geupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe. Allah neujanji, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu asya." Andai kata bukan karena engkau ya Muhammad, sapeue han lôn peugét, kheun Allah. Andai kata hana Nabi Muhammad, hana donya nyoe. Meunyoe hana donya nyoe, hana asoe donya. Geutanyoe adalah bahagian daripada asoe donya. Otomatis tanyoe-tanyoe hana. Ban hana tanyoe han tateumeung rasa nikmat iman, han tateumeung rasa nikmat Islam. Maka nikmat nyang paleng rayeuk di ateueh nikmat iman dan Islam, nyan kheueh nikmat geupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe. Dan nyang luar biasa geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Muhammad. Kareuna geutanyoe jeuet keu umat Muhammad, tapatéh keu Allah, tapatéh keu Nabi, nyan kheueh bak patéh nyan geuboh nan iman. Tameuagama deungon agama nyang geuba lé Nabi Muhammad, agama Islam. Itulah nikmat Islam. Alheuh nyan malam nyoe geuboh bak geutanyoe nikmat udeb lé Allah, nikmat umu. Maka ngon umu nyan geutanyoe hadir bak teumpat nyoe. Maka nyang hana-hana umu neukalon ngon ka hana geujak lé. Alheuh nyan geuboh nikmat geutanyoe lé Allah malam nyoe keuseuhatan dan keuseumpatan. Juga dua boh nikmat keuseuhatan dan keuseumpatan itulah nyang membawa geutanyoe bak teumpat nyoe. Maka singoh tatanyong bak ureuëng nyang na di Ialang Dayah nyoe. Na neujak dakwah beuklam, jawaban tidak luput dari dua macam nyoe. Geujaweueb hana lôn jak, pakon hana neujak, jawaban tidak sehat. Hana sehat. Sidroe teuk tatanyong, na neujak bak dakwah? Hana. Peue hana sehat? Sehat. Ma pakon hana neujak? Hana keuseumpatan. Maka keuseuhatan dan keuseumpatanlah nyang membawa geutanyoe bak teumpat nyoe. Dilikot nibak nyan, seulaweuet seureuta saleuem saban sabe hana pri-pri geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pada keluarga dan para sahabat, juga kepada seluruh tabi' dan tabi'in, juga kepada seluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin beserta ulama mutaakhirin, juga kepada seluruh ulama-ulama yang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman, yang mulia mudah-mudahan beumulia, kepada seluruh gurée-gurée, teungku-teungku, abu, abon, walid, ayah, abi, abati, abiya, sebagai pimpinan-pimpinan dayah atau pimpinan-pimpinan balée-balée beuet atau pimpinan majelis taklim. Juga yang terhormat, mudah-mudahan beuterhormat kepada Bapak Geuchik geutanyoe. Tanpa terasa, rupanya Pak Geuchik droeneuh pernah tinggai di Samalanga jameun di Tanjongan, bak dayah Tu Busyairi. Keubeutulan awai lôn tuan na seuring na ngon cit inan na lôn piôh-piôh bak dayah nyan. That nyoe peugah Pak Geuchik, "Teungku na neujak-jak bak dayah jameun na neuéh bak bilék lôn," geupeugah, lôn nyan barô meurumpok meulayeue. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada aparat desa yang membantu Bapak Geuchik geutanyoe, juga yang mulia dan yang mudah-mudahan beumulia kepada Teungku Imum Syik, Imum Dusun, Imum Meulasah beserta imam rawatibnya, juga yang mulia dan yang terhormat, mudah-mudahan beuterhormat kepada unsur muspika, Bapak Camat geutanyoe. Masya Allah, Bapak Camat hadir. Lôn kalon meutuléh inoe bak nyoe Pak Camat meutuléh imam. Rupanya memang imum nyan. Cocok that gobnyan tapeuduek ukeue karena imam. Daerah lôn na cit imum, roh imum John. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada Bapak Danramil, juga Bapak Babinsa, kepada seluruh unsur Muspika, juga yang mulia dan yang terhormat Ketua Pemuda beserta seluruh para pemuda dan pemudi yang na di gampông Ialang Dayang nyoe, juga kepada panitia dakwah, juga yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh hadirin wal hadirat yang ka berhadir, yang terakhir kepada Teungku protokol yang ka geuprotokoli lôn tuan. Hadirin yang dimuliakan Allah, lôn tuan malam nyoe agak ragu-ragu bacut bak lôn tuan dakwah. Lôn kalon nan gampông nyoe sang cit hana payah tapeugah na sapeue lé, sebab nan gampông Ialang Dayah, ban saboh gampông lam dayah tinggai. Ban lahé kon jikalan dayah nyoe. Puta tapeugah malam jika muphom mandum. Maka malam nyoe na reuncana ureuëng gampông nyoe tes ulôn tuan. Nyoe geutes ulôn tuan malam nyoe geuneuk ék carông, ék bangai. Maka Pak Geuchik bunoe geupeugah lôn paleng geuchik paleng bangai ka geudawa camat. Nyoe ilôn pi malam nyoe ubena lôn jak dakwah, dakwah nyang ka lôn jak dakwah di Aceh, insya Allah karab abéh Aceh lôn tuan jak. Malah ka pernah u luwa, u Malaysia na pernah lôn tuan jak meupadum goe, u Jakarta pernah lôn tuan jak meupadum goe, Medan ka pernah, malam nyoe troh gampông nyoe ka bangai lôn. Nyoe keuhinoe bangai. Bangai lôn malam nyoe nan teupeue ites, ites lôn. Ha, neueu ites malam nyoe. Tanyoe nyoe ka beurada dalam buleuen Syakban. Itamong Syakban Jumat barosa. Jumat, Sabtu, Minggu, Senin, berarti ka peuet sang. Ha, Syakban. Tapi watée peugah teupanduk Isra Mi'raj. Syakban ka lewat ukeue, Rajab tinggai likot. Nyoe puta yue peugah. Meusi lôn peugah keu Isra Mi'raj na ureuëng kheun, "Teungku, Syakban lam Isra Mi'raj." Lam Isra Mi'raj, ka Syakban mantong Isra Mi'raj, tapeugah Isra Mi'raj nyan pih salah. Nyoe meusi malam nyoe lôn ulang keu Isra Mi'raj lam buleuen Syakban. Ukeue imubuet aneuk miet muda ipeugét mulod lam buleuen puasa. Nyoe ka mumang lôn. Nyang beutôi teuh, peue Isra Mi'raj, peue Syakban. Ayah tanyong jih, seorang dokter yang pintar, itanyong watée trok tajak bak dokter keu meunoe kan? Itanyong lé dokter, "Bapak sakit apa, Pak?" Itanyong lé dokter, "Bapak sakit apa?" Na ureuëng meunoe geukheun, "Kok bangai, dokter." Ijak meunyoe kuteupeue sakét, keupeue kujak bak kah? Ilôn kujak bak kah sakét, keupeue katanyong bak lôn? Geupeugah dokter bangai, kon bangai dokter. Supaya dokter nyoe bék salah cara ibi ubat. Ha, bék salah cara bi ubat. Maka itanyong, "Bapak sakit apa?" "Oh, sakit kepala." Minum Procold. "Oh, batuk." Dikomin aja. Ha, "Oh, sakit nyoe agak nyoe lambung bacut agak mangén." Oh, minum Promag. "Pak, nyoe nafah han diteubiet lé, Pak, teulông com hana lé bék." Divaksin aja. Ka? Jadi bék nyoe kan, nyoe su bak laén na. Su mik. Satu. Ha, putar. Lagi, lagi satu. Satu. Sidroe ureuëng. Satu. Ha, bék rayeuk efek nyoe peubuet. Ka? Na pernah keujadian sidroe ureuëng reuloh tapak gari geuh. Tapak gari. Watée ka reuloh tapak gari, geujak bak tukang peugét gari. Trok keunan geuduek hana geupeugah-peugah sapeue. Watée ka treb hana geupeugah sapeue, itanyong lé ureuëng peugét gari, "Peue ta lôn bi, Pak, lampu lôn gantoe?" "Kon." "Rem lôn gantoe?" "Kon." "Angén lôn tamah?" "Kon." "Aneuk jari lôn gantoe laén?" "Kon." "Ranté lôn gantoe?" "Kon." Peunte lôn boh laén kon. Ubena ka geutanyong mandum kon. Meupalak teuk ureuëng peugah gari, geukheun lé ureuëng peugah gari, "Peue cit tapak nyoe?" geuseuôt. Geubeudôh ureuëng peugah gari meugeubeutakak deungon tapak, geutrom ureuëng nyan keudeh. Ba u kantô Kapolsek, iproses lé Kapolsek. Itanyong lé Kapolsek, "Kenapa Bapak boh tapak atas dia?" Geujaweueb, "Sudah saya tanya macam-macam, nggak bilang apa-apa. Saya udah palak apa saya tanya, apa tapak ya, saya boh terus." Salah cara bi, karena hana geupeugah-peugah. Maka lôn tanyong bak droeneuh, nyang beutôi peue tapeugah. Meuhi hék bacut. Neugeusé nyan biôh keunoe jih. Loudspeaker ya, keunoe beusirong biôh. Hi geuhon bacut su. Bacut. Lom bacut tu. Satu. Maka lôn tanyong, ya. Peue tapeugah, peue Isra Mi'raj, peue Sya'ban, peue Ramadan? Ban lhée. Gawat lom. Sidroe aneuëk dara nyang na di gampông Ialang Dayah. Ibeudôh ijak lhée droe aneuëk miet muda jak lakée, awak Seulimum sidroe teungku, awak Jantho toke, awak Samahani peutani. Jak lakée. Geutanyong lé mak, "Dara, kah na ureuëng jak lakée lhée droe aneuëk?" Nyang dari Seulimum teungku, dari Jantho toke, dari Samahani peutani. Soe ka piléh nyan? Iseuôt lé aneuëk dara, "Ban lhée, Mak." Nyan meunyoe ban lhée ipiléh, meunyoe kon maté dara barô, linto maté bak meupaké. Meupaké bak woe, lôn ilée malam nyoe, lôn ilée, lôn ilée, meupaké. Maté linto. Meusi malam nyoe ban lhée boh tapeugah, Rajab, Sya'ban, Ramadan, ban lhée peugah, dua kemungkinan. Meunyoe kon maté awak peugah, maté awak deungoe. Nyoe ka meumang lôn. Nyoe droeneuh hom kiban nyoe. Nyoe bék salah lôn nyoe. Ha. Tapeugah beu-beu u sapat mantong nyan jih kan? Ha, meunan jih ka. Ha, nyoe hana salah lé lôn. Hadirin yang berbahagia, pakon geutanyoe taperingati Isra dan Mi'raj, walaupun nyoe ata ka lewat. Tanyoe taperingati buleuen Maulud, Maulud taperingati, tamong Isra Mi'raj taperingati. Teunyata nyang taperingati lé tanyoe nyoe meunyangkot deungon iman. Taperingati Maulid. Maulid adalah lahé Nabi. Meunyoe tanyoe han tapatéh keu lahé Nabi, hana patéh keu Nabi. Hana patéh keu Nabi, kafé nyoe. Maka iman geutanyoe amantu billah, alheuh nyan amantu bir rasul, patéh keu Allah, patéh keu Nabi. Ureuëng hana patéh keu Nabi, kafé. Meusti tamucab lam seumayang, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," hana takheun, han sah seumayang, bateue seumayang. Iman geutanyoe han geutueng lé Allah meunyoe hana tapatéh keu Nabi. Maka hadirin yang berbahagia, ureuëng nyang han patéh keu Maulud, beungéh keu Maulud, beungéh keu Nabi, beungéh keu Nabi, kafé. Nyang keudua, Isra dan Mi'raj. Isra dan Mi'raj nyoe ayat nyang geubaca bunoe, "Subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa," Palestina. Ureuëng nyang han patéh Isra Mi'raj, han patéh Quran, han patéh Quran, kafé cit. Maka meunyangkot deungon iman. Maka watée meunyangkot deungon iman, tanda-tanda ureuëng meuiman dalam Al-Quran geupeugah, "Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas salata wa mimma razaqnahum yunfiqun." Ureuëng nyang meuiman, alladzina yu'minuna billah, patéh keu Allah, wa yuqimunas salah, seumayang, wa mimma razaqna, apa dan sebahagian daripada ma razaqna, kheun Tuhan, apa yang telah Kami rezekikan, ata nyang ka lheueh kamoe jok, kheun Tuhan, yunfiqun, nafakahkan, artinya berikan sedekah, ata nyang ka lheueh geubri lé Allah. Geutanyoe sabe-sabe teungku nyang watée ijak gob dilakée seudeukah, Tapeugah, "Insya Allah, meunyoe na ukeue, meunyoe na ukeue," kon salah. Jadi, bi seudeukah bék ata na ukeue, ata likot. Seubab Tuhan geupeugah, "Ata nyang ka lheueh kubi, neuseudeukah, ata nyang ka lheueh kubi." Maka teutrok sidroe ureuëng idong bak pintoe rumoh tanyoe lakée neubi seudeukah bacut, bék kalon u luwa Teungku, meunyoe takalon u luwa tagob mandum. Balek keu kalon lam rumoh. Peue na lam rumoh, meunyoe na péng jok péng. Oh na breueh jok breueh. Kalon ju hana sapeue na, nyang na bantai, cok bantai jok. Neukheun bak ureuëng lakée seudeukah bantai jeuet Teungku. Beutôi, uma na peureulée bantai, nyang barô, bék tajok. Ata nyang ka lheueh geubi Tuhan, kon ata nyang ukeue Teungku, itanyoe sabe bahasa lagée nyan. Insya Allah meunyoe na ukeue, nyoe meunyoe panen ukeue, meunyoe kadang syiek banjir. Ya. Geutanyoe nyang tinggai bak gampông nyoe leubeh-leubeh panen Teungku nyoe ka hana teudepat preh. Seubab tanyoe ié tapreh ié lam krueng nyoe ié alang Teungku, ié alang peue, peue itreun ié peuhan. Maka alang that Teungku, trok bak ié alang tanggong. Ka, neuseunyum mi tiga ni putôh. Seunyum, seunyum, ka. Jadi jok seudeukah bék lagée peugah proposal. Tapeugah proposal nyan, ubena proposal tanyoe taajukan keu gubernur, tajok proposal. Proposal nyan Teungku ka tathon nyoe yo kan, thon ukeue nyoe cair. Ipeugah insya Allah nyoe ukeue. Tajok proposal 2021, insya Allah ipeugah 2023, insya Allah 2023, terus 2023, ipeugah 25, tapi na ukeue jih. Ha, péng likot habéh ju. Maka bak meuseudeukah bék meunan, nyang keujeuet deungon na nyoe lagée nyoe keu meuseujid, jok ju. Kota keu meunasah nyoe, itu peureulée bantuan, jok ju. Ya, balek keu likot kalon. Ka? Droeneuh mi watée neukalon puta kubi nyoe, neukalon babah-babah dada nyoe, oh na taloe daku, jok ju. Ya, jok keu seudeukah. Puta nyang paleng tasayang nyan tajok keu seudeukah, ka? Meunyoe meunan itu tanda ureuëng meuiman. Geupeugah lé Nabi tanda ureuëng meuiman. Di neukala nyoe beu-beu taék malam nyoe tu nyoe teudeungoe ék u langét taék, meuhana nyoe taeureudok that treun lom. Hai Isra Mi'raj ka ék u langét. Taeu meunyoe ujeuen pun taék man. Droeneuh mi nyang na aneuk miet nyang babah iték nyan. Neucok. Ha, igob ka hék, kalon ti kalon di lôn dui iték. Ipike lôn iték, padahai kon iték nyan. Ka. Aneh cit daerah nyoe, iték jipo. Nyang kongkok ka u langét. Tanda-tanda kiamat geubalek Tuhan. Eungkot u langét ipo. Ya sangkot lam ie. Nyan teungoh peugah cerita keu eungkot nyan. Aci deungoe. Tanda ureuëng meuiman geupeugah lé Nabi peureuséh lagée eungkot lam ie. Ureuëng meuiman lagée eungkot lam, nah, teuma lôn kalon eungkot nyan. Eungkot tinggai lam ie lôn tanyong bak droeneuh. Eungkot surée, eungkot surée, pat lahé? Ha? Peubuet bak rumoh sakét Zainal Abidin. Eungkot surée lahé lam ie laôt tabeue peue masén? Masén. Eungkot surée lam ie masén nyan lahé. Udeb lam ie masén, rayeuk lam ie masén, tuha lam ie masén, dudoe tapukat tapeuteungoh u darat. Watée taneuk tagun eungkot nyan payah boh sira lom. Ternyata ie laôt nyang masén tidak bisa mempengaruhi ikan yang ada di dalamnya. Nyan, laôt cukôp masén, tapi eungkot han masén. Nyoe saban lagée geutanyoe tinggai lam gampông nyoe, tinggai ie lam dayah, lam dayah tinggai, hana malée, eungkot gura eungkot. Lagée tinggai eungkot surée lam ie laôt, hai tem masén. Payah boh sira lom. Ternyata laôt nyang masén tidak bisa mempengaruhi eungkot. Artinya eungkot nyan na prinsip. Eungkot itu punya prinsip, punya keyakinan. Udeb lam ie masén han masén, nyang meunan udeb nyang ureuëng meuiman. Donya lawét nyoe teungku dunia nyang su beuseurba maksiet, mandum-mandum maksiet. Peue nyang hana maksiet uroe nyoe? Olahraga bak olahraga maksiet. Meu'en bola, sôk luweue puntông, buka aurat, dosa rayeuk. Maka ureuëng nyang bantu meu'en bola, ureuëng bantu dosa rayeuk. Nyang jeuet keu panitia bola, dosa rayeuk. Nyang bi bantuan ureuëng meu'en bola, dosa rayeuk. Bak bola nyan na taroh, na judi bak bola nyan. Bak meu'en bola nyan buka aurat. Bak meu'en bola nyan hinan jeuet keu peurmusuhan dan sebagainya, jeuet keu deundam. Maksiet. Meu'en bola badminton teungku, bayeue-bayeue ié teungoh malam, bayeue-bayeue bola, taroh, dosa. Maka uroe nyoe hana tatu'oh peugét lé maksiet, ho nyang tabloh maksiet. Meujudi jameun uroe jéh teungku model puta péng, cok péng, tri, puta, tok, pam, tong, sin, tong, sin, dua macam sagai, tong ngon sin. Sin mantong syen, sat, bat, ta, ba, nyan hana. Tapi judi uroe jéh meunan tok, uroe nyoe dumpeue jeuet keu judi. Uroe jéh meunyoe ureuëng gampông jih alang dayah geuneuk meujudi ngon ureuëng Lhokseumawe, payah ijak ureuëng Lhokseumawe keunoe atawa ureuëng hinoe jak Lhokseumawe ideh meujudi. Tapi ternyata hari ini bisa main judi dalam kamar. Lam kamar iéh meujudi keudroe teungku, jeuet melalui game online. Meu'en chip dan sebagainya. Memang dhoe nyang tajak maksiet. Tapi tanyoe ureuëng beriman harus berprinsip lagée eungkot lam ubek masen deh. Lam maksiet tinggai, hana maksiet. Ya, beumeunan udeb tanyoe, beuna prinsip. Meunyoe meunan na istilah bahasa, itanyoe kon na meunoe bahasa takheun-kheun barokon sineuk soe beutôi taron nyang peugah-peugah barokon ngon talôn peugah. Sidroe ureuëng geukheun aneuk lôn ku that parah ka aneuk miet lawét nyoe teungku uma brat that-that, teungku peungaroh lingkungan brat that, teungku peungaroh lingkungan. Neupatéh droeneuh lingkungan bisa mempengaruhi manusia? Neupatéh? Kon. Salah. Lingkungan tidak bisa mempengaruhi manusia. Sini contoh lôn peugah, jeuet pengaruhi. Andai kata lingkungan bisa mempengaruhi manusia, yang pertama laôt masen, meumasen teuk eungkot, dipengaruh lingkungan. Ternyata eungkot hana lagée meupengaruh ngon lingkungan. Oh, nyan binatang teungku, leupuwoe keu manusia. Nabi Muhammad pat lahé? Di Arab, lam kawan jahiliyah, ya. Jahiliyah maksiet luar biasa, teungku, minuman kon ijieb jahiliyah, imanoe ngon minuman. Jahiliyah imeuzina teungku, ikeue yah ipeurkosa aneuk gob. Nyang teuga-teuga imat yah ibuam isoh teungku ipeurkosa ikeue yah. Meunyoe ayah jih teuga teungku geulawan, meunyoe ayah jih hana teuga geuduek geumoe keudroe geuh. Geunonton, tanyong gob pakon umu aneuk ku deungon ipeurkosa. Itu jahiliyah. Luar biasa maksiet jahiliyah. Tapi ternyata Nabi Muhammad hana maksiet. Nabi Muhammad tidak terpengaruh. Ikheun lé ureuëng, "Nyan Nabi teungku." Ah, nyang kon Nabi. Ah, sineuk lom. Na tom neujak u Samalanga droeneuh? Nah, di Samalanga nyan dayah teungku nyan ban saboh gampông dayah. Hinoe dayah Mudi, na murit Mudi tanyoe inoe, na alumni Mudi tanyoe. Ha, kan? Cit tanyoe bak nyan, nyoe beutôi lôn peugah. Hinoe dayah Mudi. Hinoe dayah sampéng dayah nyan cukup luwah dayah Mudi, teungku lampôh-lampôh gob lam mandum na balée nyan. I sampéng nyan na dayah Waled Nu meusambong lom. I dayah Waled Nu pih cukup luwah teungku. Ikeue nyan na dayah lom, teuta meusambong-sambong dayah sampoe teubiet u Batée Iliek ban saboh gampông dayah mandum. Maka ituléh teuk Samalanga kota santri. Andai kata memang ék peungaroh lingkungan, tanyoe hana payah beuet di Samalanga nyan, tabloe rumoh ju taduek-duek taéh-éh keudroe teuk, malém peungaroh lingkungan. Taéh mantong hana payah beuet, malém ju keudroe. Tapi na ureuëng nyang model meunoe teungku. Masjid rak uneuen, dayah rak wie, gobnyan bak teungoh-teungoh. Ternyata agen sabu-sabu. I sampéng masjid tinggai, ternyata agen chip. Hana ka peungaroh lingkungan. Bukan lingkungan mempengaruhi tanyoe, nyang beutôi tanyoe pengaruhi lingkungan. Aci neujak bak rumoh artis-artis, cukup gleh rumoh artis, pakon gleh, jih gleh. Karena jih gleh, maka rumoh gleh. Teuh tajak nyang pat bak bapak TNI nyan, cijak bak teumpat tinggai awaknyan, nyang bak perumahan awaknyan. Bak rumoh nyan, bak rumoh perumahan TNI, ta-eu gleh mandum. Ureueng nyan gleh. Maka gleh lingkungan. Nyan. Tanyoe kuto tu. Ci beudôh inoe, abéh nyoe dakwah, dakwah nyoe tinggai broh sikhan Chevrolet. Droe tu kuto. Tabeudôh malam nyoe tajak keudéh u Medan, ku ban tajak u Medan lewat perbatasan Aceh, daerah Lôn Tuan, lewat Kuala Simpang, ban tajak sab lewat ban trôh Medan nyan. Taturi, taturi ju Medan ku. Ban takalon binéh jalan kuburan, kôb jai kuburan, jrat. Ban ta-eu bak jrat nyan mubaréh, jrat rapi bak jrat nyan, ipula bungong gleh keudéh. Poh 3 malam tajak-jak bak jrat, rapi that jrat. Nyan eu gob. Ban tajak keunoe Yalang tanyong pat jrat. Kudu. Jangankan malam, uroe karah tajak-jak. Teuh tajak bak jrat, meusiseue jrat. Ban tameudoa hék, tameudoa cukéh lé ngon bék lagée thée keunoe, ka teuh pruet gob. Hana tuho meujak. Watée tajak keudéh, tanyoe inoe lagée nyan, tanyoe jrat, tanyoe ku, masya Allah, bak kayée ubé raya uteuen, uma kuto. Watée na ureueng meuninggai, geupeuupah geubaca Quran, beudôh beuet Quran malam inan. Malam keudua barô tabeuet hieng bée, cukôp hieng halôh bée, tapike bée manyét lam kubu, rupanya bée meuruwa maté. Rupanya malam nungku jamok cukôp jai, cit lam uteuen nibak han jamok. Kon tatot ubak jamok, nungku tatot tenda-tenda hana gadôh jamok. Watée malam cukôp ngeuri, taduek inan ipot angén, sab angén itôh ujeuen bacut maté lampu, na ureueng kheun, "Burông!" Teungku-teungku imum geuplueng. Man teungku imum geuplueng, nyoe peue teudong. Aci neutanyong bak Pak Camat nyang sering lumpah u Medan, tanyong bak Pak Danramil, tanyong nyoe taleumpah. Ban tajak keudéh u timu takalon meuseujid gob, meuseujid gob hana raya-raya. Nyoe lakée meu'ah, meulasah peue meuseujid? Meulasah, nanggroe Aceh ubé noe meulasah. I gob, i Medan ubé noe meuseujid. Keucuali barô rayeuk meuseujid, meuseujid keucamatan, meuseujid kota, nyan rayeuk, meuseujid lam gampông i Medan hana rayeuk ngon. Tapi watée tajak, ku lagak. WC gleh, teumpat toh iék gleh. Di dalam meuseujid nyan pakai AC, pakai ambal, nyoe pak kan? Mangat keudéh taseumayang. Meuseujid ubé teungku, tapi nyaman. Di Aceh, bubé raya meuseujid. Ban tajak, tatanyong bak Teungku Bileuk, "Teungku Bileuk, WC pat?" Geutunyok Teungku Bileuk, "Keunan lam uteuen nyan jeuet Teungku jak." Tajak lam uteuen nyan tasilak jakrong kok manyang lé. Han tasilak abéh meukumat macam tu. Teutrok keunan ban ta-eu WC nan, ta-eu WC pih lagée guha. Tateugon stop kontak, top, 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 top. Hék tateugon-teugon, hana udeb, tacok HP, talôh, hana bola. Ureueng kok kaya gampông, bola listrik hai geubloe. Tatulak pintoe geureubum meurubah. Rupanya hana meukumat lé ensel. Tabeuet pintoe bacut-bacut, tapeuduek inan na aneuk batée ubé boh u nyan gunci pintoe. Ban lheueh tasut siluweue kamoe-kamoe teungku-teungku kadang pakai siluweue panyang di dalam na jakrong, lheueh tasut siluweue lhée lapéh luweue kolor, ban taneuk lhat ka hana laba. Dan taduek lam WC, luweue payah tapeuduek ateueh ulée lagée ureueng jak lam banjir. Ban taneuk duek, ban ta-eu pintoe binoe raya ruhu. Ka beukah gunci-gunci hana lé. Meunyoe taduek, tanyoe dalam deuh luwa, ureueng luwa deuh dalam. Cara satu-satunya karena ka meukarat, tacok luweue kolor, tasak keunan. Ban ta-eu lam kulah, na gayong hana ie. Na ie hana gayong. Na ie na gayong, gayong beukah punggong. Ban tajingeuk lam kloset, ék ka meukuwie ubé raya. Untông hana ikheun lé ék nyan, bék tamah lé bang, kamoe keutat treb ka hana lupa. Cuba pike, nyang beutôi peue tanyoe peungaroh lingkungan, peue lingkungan peungaroh tanyoe? Tanyoe peungaroh lingkungan. Maka gampông Yalang Dayah geuh. Gét, lingkungan gét. Keutanda gét, sampai lôn peugah Bapak Camat, Bapak Camat luar biasa aneuk miet nyan kali. Masya Allah. Ka bunoe ka lôn peurati ateueh aneuk miet nyan. Ateueh aneuk tabi-tabi mai aneuk meukalon. Han tajeuet kalon ateueh ma, yo teuh na lakoe geulang kawan. Lôn kalon ateueh aneuk miet nyan, masya Allah, ka mulai bunoe lagée teupakek remote, nunggu hana karu meusidroe neu bai duek. Miet aneuk miet gampông laén nyang dub nan nunggu, oh, ma, ngon pemadam kebakaran baya daji baru teungam. Meutuah dak aneuk gampông droeneuh, insya Allah. Sampai pat na ngon lôn tuan lôn SMS, saya lôn WA, cit kalon ateueh aneuk miet nyan lôn peugah nyeue teungam that. Oh, ma, masya Allah, geuh nyan pih peugah memang terdidik that aneuk gampông ya lam dayah. Lôn peugah lam dayah tinggai Tuhan teuma. Buka. Meunyoe meunan tapuwoe lam bak sot cerita tentang keimanan. Jadi ureuëng meuiman geupeugah lé Nabi lagée eungkot lam ie. Tacok eungkot lam ie nyan tapeuteungoh u darat. Watée troh u darat ie meulawan-lawan eungkot nyan. Watée hék meulawan-lawan tacok eungkot nyan tatiek lom lam ie. Watée trok lam ie eungkot susah peuseunang. Seunang. Pakon seunang? Karena ie nyan teumpat eungkot. Maka dalam kehidupan tanyoe teungku na teumpat maséng-maséng. Tacok keubeue saboh di gampông ya lam dayah taba bak binéh kubang. Watée trok bak binéh kubang na payah kheun bak keubeue, dipersilakan pak keubeue lôb lam kubang. Hana. Pakon? Karena kubang nyan memang teumpat keubeue. Tapi meunyoe leumo tapeulôb lam kubang, hai tamong kon teumpat. Bui pat teumpat jih? Lam uteuen. Bui teumpat jih lam uteuen teungku, beulang broh lam uteuen teumpat bui. Maka kehidupan manusia lagée nyan. Ureuëng munafék, ureuëng kafé, ureuëng nyang mukmin, ureuëng meuiman na teumpat. Pat teumpat ureuëng meuiman? Ureuëng meuiman nyan tempatnya di mana ada majelis taklim, tempat pengajian, bak dayah, bak pesantren, na majelis taklim di meulasah. Itu tempat ureuëng meuiman. Kenapa? Karena hinan keuh tameurunoe dasar iman, rukun iman nyang jeuet keu binasa iman, kesempurnaan iman, nyan bak majelis taklim. Maka ureuëng meuiman teuntaba bak majelis taklim hana susah. Hana susah teumpat. Masjid teumpat ureuëng meuiman, ureuëng meuiman tapakat jak masjid cit teumpat. Meulasah ureuëng meuiman tapakat jak meulasah. Teudakwah tapakat ureuëng meuiman jak bak dakwah, hana susah. Tapi nyang paleng susah nan teupeu. Tameupakat di gampông ya lam dayah nyoe tagunci pintoe pageue rumoh mandum teungku, talét bui ramé-ramé, tapeulôb lam meulasah. Tapeulôb bui lam meuseujid, ék itamong? Ha, pakon hai itamong? Karena masjid ngon meulasah kon teumpat bui. Bui nyan teumpat droe lam, maka meunyoe talét bui lam uteuen hana payah meutalét, bru lam uteuen jimita. Tapi nyang hék tapeulôb lam meuseujid kon teumpat. Maka ureuëng nyang hana meuiman tapakat jak seumayang meuseujid, nyang ka tapeulôb bui lam meuseujid. Hék peugét majlis taklim, hék peugét beuet, hék geuyue jak bak beuet, han, kon keunan teumpat, nyan teumpat droe lam uteuen. Ureuëng nyang han tem seumayang taba u meuseujid, nyan meunyoe brat takarat, tahu gobnyan salah-salah stroke. Kon teumpat geuh. Ya, meunan. Na meuhi gata teuh lôn peugah meunan. Meunyoe dub nan hana gata, lôn pih hana kutu'oh peugata lé. Meusi neukheun gasa, teungku hai gasa that, teungku bui-bui. Hai meunoe nyata lam Quran. Allah kheun. Aci neukalon geukheun lé Allah beuh. Soe gasa bahasa Allah lom ngon bahasa lôn. Neukheun lé Allah Taala, "Walaqad dzara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins." Sungguh kami peupunoh, kamoe peupunoh asoe nuraka nyan daripada jin dan manusia. Manusia teuh nyang geupeulôb lam nuraka lé Tuhan. "Lahum qulubun la yafqahuna biha." Mereka yang diberikan hati oleh Allah, geubri até han item seumiké. Geubri mata lé Allah, la yubsiruna biha, tidak mau melihat kebesaran Allah. Geubri punyueng, la yasma'una biha, tidak mau mendengar, han item deungoe. Ujong ayat nyan Allah geukheun, Ulaika kal an'am. Mereka itu seperti, nyan awaknyan nyang ka lheueh kubi até, kubi mata, kubi punyueng keu Tuhan hana jipakai, lagée binatang. Lôn tanyong bak droeneuh, bui binatang bukon? Meunyoe meunan roh keu Tuhan, lagée binatang, gée bui keu Tuhan. Ulaika kal an'am. Mereka seperti binatang, geutamah Tuhan, bal hum adal, akan tapi lebih sesat mereka. Bahasa tanyoe, leubeh paléh jih ngon binatang. Ternyata leubeh paléh manusia ngon manusia nyang hana pakai até bunoe, nyang hana iéleumé. Aci neueu nyoe paléh jih ngon binatang, ini contoh, Bu. Ini lôn peugah, ini contoh, soe paléh. Soe paléh manusia ngon bui. Sidroe aneuk miet di gampông Ialang Dayah. Nyoe contoh, contoh, Bu, bèk teuk ka ilham, ka cok lôn-lôn ngon tiang krueng nyan. Ka? Sidroe aneuk miet muda nyang na di gampông Ialang Dayah nyoe, teunyata jih galak that main chip. Rupanya malam nungku bak simalam di rumoh, hana teungeut ka poh 3 malam. Ayah jih sakét ié. Geubeudôh ayah jih keuneuk jak u likot, geudeungoe teuk lam kama, tet, tet, tret, cring, cring, crang, cring, crang, cring, su. Geutulak teuk pintoe, sab geutulak pintoe, geukalon lé ayah jih, aneuk geuteungoh main chip. Rupanya aneuk nyan karena ladat that bak meu'en, hana jiteupeue ayah di sampéng. Rupanya teungoh main chip nyan geudong ayah geukalon u ateueh jih. Dudoe meugeupeuudeb di lampu, geutumpang keuieng ayah. Meugeudhôt aneuk. Geukheun bak aneuk, "Kureueng aja kah! Kumita péng uroe malam. Kubloe HP keu kah. Kalakée bloe HP, kubloe HP. Kujok kah bak sikula, kujok kah bak beuet. Rupanya ka main chip. Hana ka deungoe geupeugah lé teungku-teungku ulama-ulama hareuem main chip. Main chip nyoe ka lheueh geufatwa lé ulama hareuem. Mantong nyan ka main. Kureueng aja kah. Lagée bui kah. Lagée bui kah keuh." Ka ya? Watée geukheun lagée bui kah. Nyan meunyoe likot rumoh gobnyan na bui, kiban peurasaan bui? Meusti deuh deungoe lé bui kiban peurasaan bui. Iteuôt lé bui likot rumoh, "Oh, bék tudoh kamoe main chip, beuh, kamoe meu-HP hana." Ikheun lé bui laén, "Ka bloe minyeuk keudeh tatot rumoh-rumoh geuh." Aneuk gobnyan main chip jak tudoh-tudoh tanyoe. Ha, ni kan? Ha, rupanya leubeh paléh tanyoe ngon bui. Gadôh péng di meulasah. Rupanya bak céléng meulasah ka gadôh. Teunyata meulasah nyan pakai CCTV. Rupanya ibeudôh jak seutôt lé aneuk muda, iteumé ngon aneuk ureuëng nyang cu céléng nyan. Iba teuk keunoe meulasah, trok meulasah, itumbok sigoe-goe sapoe, itampa puang, sira itampa, sira ikheun macam-macam, ikheun sidroe. Ha, kureueng aja kah, péng meulasah ka tem cu. Ha, lagée asée ya kah, ha, lagée asée. Nyan meunyoe na asée yub meulasah, kiban peurasaan asée? Teuôt lé asée, "Oh, bék tudoh-tudoh lôn cu péng meulasah, kèe meusilop gob mantong kucu." Ha, ternyata lebih parah manusia daripada binatang ka. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, Isra dan Mi'raj menyangkut dengan keimanan. Na uroe dalam donya nyoe nyang paleng gét. Uroe-uroe nyang paleng gét, lôn peugah nyan ilée ngat tateupeue pakon geutanyoe taperingati Isra dan Mi'raj. Uroe nyang paleng gét dalam donya nyoe, uroe nyang paleng gét keu geutanyoe umat Nabi adalah uroe lahé Nabi. Andai kata Nabi hana lahé, lagée bunoe, "Laulaka, laulaka ya Muhammad," kheun Tuhan, "ma khalaqtu asya." Andai kata bukan karena engkau ya Muhammad, sungguh tidak akan aku ciptakan sesuatu. Andai kata Nabi hana lahé, hana laén. Maka uroe nyang paleng gét keu geutanyoe umat Nabi adalah uroe lahé Nabi. Tapi beda untuk Nabi pribadi. Keu Nabi Muhammad, uroe nyang paleng gét kon uroe lahé. Peue cit? Isra dan Mi'raj. Nyoe keuh nyang paleng gét keu Nabi. Pakon gét keu Nabi uroe Isra Mi'raj? Karena Nabi geutanyoe geukalon Allah watée udeb ngon mata ulée. Melihat Allah dengan mata kepala di masa hidupnya. Nyan kan. Jadi kalon Allah nyan melebihi daripada nikmat lahé. Maka nikmat nyang luar biasa kalon Allah. Ubena manusia singoh teungku nyang tamong lam syeuruga, permintaan terakhir kalon Allah. Geutamong malaikat geutanyong bak ureuëng lam syeuruga, "Wahai ureuëng lam syeuruga, Na puas nikmat Allah nyang ka geubi? Geuseuôt lé ureuëng lam syeuruga, "Puas, wahai malaikat." Tapi na nyang kureueng puas. Peue nyang kureueng puas? Geujaweueb lé ureuëng lam syeuruga, "Kamoe ka lheueh meunikmati nikmat nyang diberikan oleh Allah, tapi kamoe gohlom meukalon Allah. Maka permintaan kamoe mandum, kamoe ka keumeuk kalon Allah sigoe. Hawa that kamoe kalon Allah." Maka malaikat geulapor bak Allah, "Ya Allah, permintaan ureuëng dalam syeuruga, ya Allah, geuneuk kalon Droeneuh, ya Allah." Peue nyan? Hah? Oh, sumbangan. Ya Allah, lôn pike bagi masker ka teulat. Ah, nyang meunyoe lakée seudeukah, neujok ju mieu. Ah, tapi beuneuteupeu, asai rayeuk pahala, Iblih luar biasa jigoda manusia. Nyang rayeuk pahala cit meunan, meunyoe talakée bantuan untuk meu'en bola, teungku, 200 ribée mangat ijok lé ureuëng. Tapi ban talakée bantuan keu meunasah, nyang watée trok ikeue tanyoe cit ban ka tasuet dompet, ban tabuka dompet, teungku, nyan ôn 100 ribée, teungku, Iblih inan mandum meugantueng. Meugantueng jih, nyan leubeh bak lém setan, teungku. Ha, maka tatarek ôn 100 nyan hai teubiet-teubiet, teungku, tatarek meukeumah nyang nyoe brat, tatarek putôh sikhan, teungku. Hai teubiet jih, tatarek ôn 50, 50 hai teubiet, ôn 20 hai teubiet, ôn 5 ribée payah hai teubiet. Nyan hék tamita, tamita nyang keunong ôn nyang na ureuëng mat parang keunan. Ha, nyan barô teubiet, goplok lam céléng. Alèh nyan tanyong teuka 2 buleuen hana peugah-peugah meulasah, ngon ôn 1000 nyan geupeugah meulasah. Ka? Ah, ureuëng inong nyang ka trok céléngan nyang trok kotak nyan neutiek ju, hana neuba péng talo-talo takue jeuet. Ha? Ah, nyang ka tuha-tuha, nyang aneuk dara bèk, aneuk dara lawét nyoe na tu'oh, nyang tuha meuh pakai, aneuk dara lawét nyoe talo patu dah pada kuhot aneuk ba. Nyang meuh, nyang meuh neujok ju. Ha, ka. Aci neulôn gisa lom bak soe cerita. Jadi ureuëng dalam syurga nyan permintaan terakhir ureuëng dalam syurga geuneuk kalon Allah. Nyan. Teududoe Allah geumeureumpok ngon ureuëng lam syurga. Ban takalon Allah nunggu, nyan nikmat nyang luar biasa melihat Allah. Ban geukalon Allah ubena nikmat laén gadôh meununggu. Hana teuingat lé keu syurga, hana teuingat lé nikmat makan, budiadari mandum hana teuingat lé. Pakon nikmat nyang luar biasa adalah melihat Allah. Satu contoh meunoe ku. Di Alang Dayah nyoe na rumoh saboh, 3 miliar dipeugah rumoh nyan. 3 miliar, lampu dalam cukup lagak nunggu, jiundang di tanyoe keunan bak rumoh nyan. Ibi makanan cukup mangat-mangat nunggu lam rumoh nyan. Teungoh tapajoh makanan, dumpeue na, si manok na, si iték na, si rusa na, dumpeue leungkap, eungkot nyang hantom taeu tapajoh, boh kayèe mangat-mangat. Eunteuk lheueh tapajoh nyan mandum, pasti kan tacukéh ureuëng sampéng. Nyang po rumoh teuh. Tatanyong teuh nyang po rumoh. Geucukéh lé ureuëng, ipat po rumoh nyang treun jih bak reunyeun teungoh geutreun. Keubeutulan po rumoh lagée artis India, ureuëng putéh kuneng, ôk panyang kôb lagak. Nyan ubena ureuëng watée geukalon ateueh po rumoh, na teuingat geuh keu boh anggor dikeue lom. Ék teuingat lom keu rumoh. Han, mandum tahu, masya Allah, tari that po rumoh. Ro ya bah dem. Lagak that po. Mandum kalon ateueh po rumoh. Ka tuwoe teuh keu rumoh engko. Rupanya tanyoe lam syurga lagée nyan. Watée meukalon Allah, nyan ka tuwoe teuh keu nikmat laén ko. Maka melihat Allah itu nikmat yang luar biasa. Maka untuk Nabi Muhammad, uroe nyang paleng gét pribadi Nabi, khusus buat Nabi Isra dan Mi'raj. Ka. Untuk tanyoe nyang paleng gét, nyang keu uroe lahé Nabi. Setelah lahé Nabi, teuh lom uroe nyang paleng gét, baru Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000 bulan. 1000 buleuen. Simalam lam malam Lailatul Qadar. Bandingannya lebih baik daripada 1000 bulan. Ya, neukalon. Alèh nyan teuh lom malam nyang paleng gèt lam donya nyoe, 'oh lheueh Lailatul Qadar, barô nisfu Sya'ban. Nanti tapeugah keulebihan nisfu Sya'ban. Alèh nyan teuh lom malam nyang paleng gèt, Asyura. Peue ta Asyura nyan? 10 Muharram. Ha, Asyura bahasa Arab asyaratun 10, wahidun, wahidun. Ci keunoe kalon. Padum droe Wahid? Sidroe. Wahidun satu, isnani dua, salasatun sampai asyaratun 10. Nyang keujeuet tanyoe paleng kureueng bahasa Arab nyan, makna seumayang nyan beujeuet teuh, supaya khusyuk taseumayang. Watèe taseumayang peue makna Fatihah, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Bahasa Aceh ju, segala puja keu Droeneuh ya Allah. Ar-Rahmanir Rahim, wahai nyang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Maliki Yaumiddin, Droeneuh Raja di uroe pembalasan, uroe kiamat. Iyyaka na'budu, akan Engkau ya Allah aku sembah, Droeneuh lôn sembah. Wa iyyaka nasta'in, bak Droeneuh ya Allah lôn lakèe tulông. Ihdinas siratal mustaqim, neutunyok keu lôn ya Allah jalan nyang lurus, siratal ladzina an'amta 'alaihim, jalan ureueng-ureueng nyang ka lheueh neubri nikmat lagèe ureueng awai, ghairil maghdubi 'alaihim, bukan jalan yang Engkau murkai, waladdallin, dan bukan jalan orang-orang yang sesat. Amin. Tueng ya Allah. Beujeuet ingat nyan mantong ka beureh. Beujeuet bahasa Arab, yo. Kadang-kadang na roh tajak u Tanoh Suci, singoh na neujak-jak u haji, sampai trok u haji, bèk sampai bangai. Na ureueng keujadian meunoe, Teungku, watèe trok u Tanoh Suci. Di Arab nyan, nyan polisi-polisi Arab teujak lagèe nyan, ureueng ka teuduek-duek ikeue Masjidil Haram nyan kan. Ka peunoh ureueng, teujak polisi putai kheun, "Tarik, tarik! Haji, tarik! Haji, tarik! Tarik, tarik!" Tarik ipeugah. Tarik nyan jalan. "Eh, haji, jalan, jalan, jalan. Buka jalan, buka jalan." Ih, tarik, tarik. Na ureueng Aceh bajak, "Tarik, tarik." Meugeumat bak jaroe polisi, meutarik. Arak ipoh lé polisi, arak han lé kupiah tu. Geupike nyan peue ta yue tarik, tarik polisi. Hai kon salah. Sidroe ureueng geujak Tanoh Suci, Teungku, karena gobnyan kan malam. Han teungoh geuék. Lampu le that, Teungku. Lam kama nyan jipakèk lampu lagèe nyoe, Teungku. Lam kama lam hotel mandum pakèk lampu. Rupanya pakèk lampu, pakèk AC tu. Gunci kama nyan pakèk kartu kad. Jadi kartu nyan meunoe, Teungku, ban taneuk tamong tasampoe bak pintoe bak gunci, sap, tapeuduek mantong, iteubiet lampu, ret, tulak ju pintoe teuhah. Tacok kartu nyan taculok lagèe na, lagèe teumpat peuduek AC, plôk AC kan, bak peuduek remote AC, sap, taculok. Udeb ju lampu, udeb lampu, udeb AC. Rupanya na sidroe ureueng, Teungku, karena lampu le that lam kama nyan, han teungoh geuék malam nyan. Han teungoh. Ka padum malam ka idéh di Arab nyan, han teungoh keubeue. Seubab gobnyan lampu hu, kiban cara peuleueh lampu. Rupanya teuingat keu bak simalam, ci tates tatarek kartu nyan. Geubeudôh geutarek kartu, sap geutarek kartu. Maté lampu. Nyan teuingat geuh nyan, kapah nyoe ka maté lampu nyoe, ka teungeut di malam nyoe. Tapi hana geuteupeue geuh nyan, AC pih maté. Di Arab cukôp su'um, Teungku. Ban maté AC cukôp su'um. Meusu'um teuk na 5 minèt ka iteubiet reuôh ka lagèe ureueng rhot lam ngon geuh. Teuingat geuh, oh, ka kon nyoe, geujak geuraba-raba, geucok kartu, geuculok lom. Blak, udeb lampu lom, ka udeb AC lom. Oh, ka han teungeut lom nyan. Rupanya ka padum malam han tem teungeut. Bak siuroe meugeupreh teuk resepsionis, awak tukang, awak Arab nyang tukang sampôh-sampôh macam kan. Geudong di babah pintoe, ureueng Aceh geudong babah pintoe. Meugeuhôi teuk awak Arab. "Awak Arab! Hoi! Engkau keunoe, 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 keunoe!" Ieu lé awak Arab ijak aju. Geupike gobnyan, oh, jeuet i basa Aceh ho. Geukheun bak awak Arab, "Ai, lampu kiban cara tapeuleueh? Nyoe lampu ka peumaté that. Han teungeut ku, ka lhèe malam ku bah." Ikalon lé awak Arab. Lampu. Lampu, lampu ka peuleueh. Hana jiteupeue lé awak Arab. Meupikiran tu nyoe pasti han jeuet i basa Aceh rupanya, oh, pap nèk geuh. Meugeuseumiké tu bahasa Arab lampu peue ta. Rupanya na geujak-jak bak dakwah, teuingat geuh nyang tageujak-jak bak dakwah. Teungku watèe geusampaikan bak dakwah, nur itu adalah cahaya. Nur adalah cahaya. Cahya tinggai geubati lampu nyoe na cahya bati nur. Geukheun bak Arab, "Eh, nur, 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 nur." Meutamah mumang lom Arab. Tinggai geukok hana ipeumaté. Oh, nur nyan lampu mantong hana kuyue peumaté. Maté kiban cara takheun. Rupanya watée geuneuk beurangkat u Tanoh Suci, di sampéng rumoh gobnyan na ureuëng meuninggai. Teungku geupidato geukheun, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Tinggai geuh nyang bati, "Inna lillah," maté yo. Geukheun bak awak Arab, "Hei awak Arab, nur, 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 inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Bak Arab. Anu mupeumati lampu ureuëng keudroe. Bukai lé. Jadi paléng kureueng bacut beujeuet nyan, bék sampai ipeungeut lé awak Arab. Kan? Ureuëng Aceh kok ramé tajak u Arab teungku, ikheun keu geutanyoe ikheun bakhil keuh. Antum bakhil. Hehehe, khem nyan. Padahai kah kriet ikheun, khem nyan. Watée itrok lôn ri, yak keu nyan antum bakhil. Oh, la takallam bil bakhil. Keu kriet wah. Nahnu duyufur Rahman, kamoe nyoe jamé Tuhan. Nahnu ja'una min baladil ba'id, nyoe kamoe trok bak nanggroe nyang jiôh lôn peugah. Meutuha dah bai pike-pike anjir ku. Lôn peugah ana min Aceh. Antum mafhum Aceh? Lôn tanyong, lôn dari Aceh, kah muphom Aceh? Hana teumpat Aceh. La, iwa. Aceh, Aceh. La. Aceh tsunami, tsunami. Antum mafhum bi tsunami? Aceh nyang keunong tsunami, muphom? Mafhum, mafhum. Ibu abah lôn muphom. Rupanya terkenal Aceh keunong tsunami tu kan. Bukai lé. Nyang lôn peugah keu nyan. Rupanya uroe nyang paleng gét di antara Isra Muharram meunoe Asyura, 10 Muharram. Toh lom uroe nyang paleng gét lam donya nyoe. Di antara uroe-uroe nyang paleng gét adalah malam Jumat, ku. Malam Jumat paleng gét. Pakon gét malam Jumat? Dalam kitab geupeugah, lam kitab tasawuf geuceritakan bahwa kiamat donya uroe Jumat. Maka malam Jumat paleng gét. Maka berhati-hati dengan malam Jumat. Maka ureuëng nyang na di gampông Yalang dayah nyoe jameun ku, uroe Jumat han jijak u blang. Tikhan uroe yoh gohlom lheueh Jumat han geubi jak u blang ureuëng agam. Keupeue han geubi jak meu-ueh? Supaya ngat jak meuseujid. Malam Jumat na baca Yasin. Malam Jumat dalail khairat. Malam Jumat na majlis taklim. Malam Jumat khanduri rata rumoh na, khanduri-khanduri aneuk yatim. Malam Jumat pakon, meunyoe malam Jumat tanyoe ka gét, teukeudi kiamat uroe Jumat, geutanyoe husnul khatimah. Maka kiamat donya uroe Jumat, geutanyong lé ureuëng pasti, Teungku, pasti. Meunyoe meunan singoh peue uroe? Selasa, Rabu, Hameh, lhée uroe teuk. Hana peue khém maté mandum. Ha? Oh, Pak Camat meuninggai. Kiamat uroe pasti Teungku, pasti. Cuman hana pasti peue kiamat nyoe, peue Jumat nyoe Teungku. Nyan nyang hana pasti. Tapi kiamat uroe Jumat, tapi hana geupeugah tanggai Tuhan. Peue Jumat nyoe atau Jumat ukeue, peue Jumat lusa, peue 2022, peue 2023, peue 2025, hana geupeugah nyan. Tapi kiamat uroe Jumat. Pakon hana geupeupasti? Saban lagée tanyoe jak bak rumoh ureuëng. Ban taeu nan tanggal lahir, tanggal 8 buleuen 8 2000. Ipeugah tanggal lahir, i miyueb nyan na ituléh tanggal mati. Hana, pakon hana peugah tanggal mati? Hana tatujan maté. Pakon hana geupeugah tanggai maté, Tuhan hana geupeugah tanggai, supaya udeb tanyoe berhati-hati. Berhati-hati. Itanyoe meunyoe ata hana pasti, hati-hati udeb. Soe le ureuëng keucelakaan dalam seulawah ngon bak jalan teupat. Atau meunyoe tapeugah keudeh Teungku Geurutée, soe le ureuëng korban musibah moto, keucelakaan mobil di Geurutée ngon bak jalan teupat. Le bak jalan teupat. Meunyoe lam Geurutée ureuëng hati-hati geuneuk balap, han geujeuet tikungan, trok keunan geutintin, tintin, tintin, trok gob dong, baru lewat bacut-bacut. Hati-hati. Tapi meunyoe jalan di teupat, nyang bak jalan tol Teungku, sering keucelakaan ureuëng. Pung, geuteugon juga 120, lalée keudroe gungu ikoh bui, pam, mupok meusigoe ngon bui maté. Maka tanyoe geupeugah ngon meunan rahasia, hana geupeugah tanggai maté supaya hati-hati. Tanyoe meunyoe ata hana mupeue tanggai, hati-hati. Lôn tanyong droeneuh neupeugah rumoh na pintoe, na jeundela, teuneuk malam na neugunci pintoe ngon jeundela. Keupeue? Bèk itamong pancuri. Pakon tiep-tiep malam neugunci? Karena pancuri hana ipeugah tanggai itamong. Aci pancuri ipeugah tanggai, insya Allah, nyoe na mupanyang tanggai 17 lôn tamong rumoh droeneuh. Idéh malam 15 mantong buka pintoe deh, keudroe. Maka tiep malam tagunci, tagunci pintoe jeundela, pakon peue malam nyoe, peue malam singoh, pajan itamong pancuri nyan. Ya, maka kiamat dirahasiakan oleh Allah supaya tanyoe hati-hati. Maka setiap malam Jumat geupeugah lam kitab tasawuf, asoe donya nyoe keuot i. Keuot, iya, di gunong, laôt, mandum asoe donya nyoe keucut, iya, pakon. Iya, keu kiamat singoh. Keucuali nyang hana iya keu malam Jumat, nyang keunoe. Tanyoe bai tanyoe gob peue malam, malam nyoe Hameh, malam singoh Jumat. Yes! Nyan ureueng kheun yes nyan meunyoe tabuka ulèe geuh nyan bacut-bacut taeu dalam nyan ka utak dalam, luweue kolor hing dalam. Ka, meunyoe meunan di antara uroe nyang rayeuk nyan Isra dan Mi'raj, ka puwoe Isra Mi'raj. Apa peristiwa Isra Mi'raj? Panyang cerita nyan, jika sering tapeugah, kan? Ha, sini. Maka ulama-ulama geupeugah teumeunoe. Satu contoh nyang paleng toe, tanyoe tabeudôh tajak u Banda Aceh. Watèe tajak u Banda Aceh, Teungku, troh keunan sab u Banda Aceh, inan di Lam Barô inan, bak Lam Barô pih keu Lam Barô Kafe beuh. Ha, sab na lampu mirah, Teungku, lhèe boh lampu ipeuduek. Nyang peurtama lampu ijo, nyang keudua lampu kuneng, nyang keulhèe lampu, apa artinya? Lampu ijo silakan anda jalan, tapi dalam keadaan hati, lampu ijo jak laju, geulantoe peugah jak laju, tapi beuhati-hati. Ka, plak lampu kuneng, beuleubeh hati-hati. Plak lampu mirah, puta, berhenti. Rajab lampu ijo, jalan terus, tapi hati-hati. Syakban nyoe lampu kuneng, beuleubeh hati, plak Ramadan, puta berhenti. Berhenti makan. Berhenti minum. Ka payah berhenti. Nyan neukalon, rupanya lhèe boh buleuen nyoe sangat mulia. Sampai pahala nyang geupeugah lé Nabi, soe mantong nyang beuseudeukah dalam buleuen Rajab saboh tabi meunyoe barokon Teungku 10 balasan. "Man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha." Siapa yang memberikan satu kebaikan 10 balasan, itu bulan-bulan biasa. Tapi di bulan Rajab, saboh tabi 70 balasan. Ya, ni. Rajab. Syakban saboh tabi, Teungku, nyoe ka Syakban, saboh tabi 700 balasan. Ramadan saboh tabi adh'afam mudha'afah, geulipat-lipat ganda, hanya Allah yang tahu balasan. Begitu banyak balasan. Nyoe istimewa, maka meuikat lhèe boh nyoe. Maka nyoe keuh nyang sering tameudoa, "Allahumma barik lana," watèe tamong buleuen Rajab. "Allahumma barik lana, ya Allah, fi syahri Rajab." Ya Allah, berilah kami keberkahan, keberkatan, ya Allah, dalam bulan Rajab. Wa fi syahri Sya'ban, dan dalam buleuen, wa balighna, ya Allah, dan sampaikan kami, ya Allah, fi syahri Ramadan, dalam buleuen Ramadan. Beukamoe teumeung tamong, ya Allah, dalam Ramadan. Andai kata maté, geutanyoe beumaté dalam Ramadan. Itu harapan geutanyoe ureueng meuiman. Hadirin yang berbahagia, ulama-ulama sufi juga mengatakan, buleuen Rajab buleuen peugleh tuboh, Syakban troh peugleh até, Ramadan peugleh nyawöng beukeunong-keunong syedara boh até. Keupeue tapeugleh tuboh? Peugleh tuboh daripada dosa, supaya doa geutanyoe terjawab dalam Ramadan. Keistimewaan Ramadan, fa inna da'awata fihi mustajabah. Doa terjawab dalam buleuen Ramadan. Ubena doa geutueng dalam Ramadan. Supaya geutueng doa nyan kiban, rupanya tuboh peugleh. Hai mi, Allah Taala na saboh sifeuet nyang meunurot geutanyoe aneh sifeuet nyan. Tanyoe barokon tahafai sifeuet Allah nyang wajéb taturi bak nyoe kan 20 kan? Wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadisi, qiyamuhu binafsihi, wahdaniyah, Qudrah, iradah, ilmu, hayah, sama', basar, kalam, qadirun, muridun, alimun, hayyun, trok bak mutakallimun. Nyoe sifeuet Allah. Ternyata di antaranya Allah juga na sifeuet laén. Peue sifeuet Allah? Malée. Allah punya sifat malu. Ya, na teujalok deungon Allah na malée? Hana kan? Rupanya Allah punya sifat, ya. Watée geupeugah Nabi ci neukalon, bak Nabi nyoe na malée. Nabi tanyoe watée geupeugét nur Nabi Muhammad, geupeugét ceureumen lé Allah, saboh ceureumen raya. Geucok Nur Muhammad geupeuduek ikeue ceureumen nyan. Bak watée Nur Muhammad ikalon lam ceureumen nyan, dipandang, ikalon droe, itari that-that, lagak that-that. Reubah pansan Nur Muhammad, bam, reubah pansan. Meuploh-ploh thon pansan. Akhirnya puléh lom Nur Muhammad. Bak watée puléh nyan malée Nur Muhammad sujud keu hadapan Allah limong goe, limong goe sujud, maka geupeuwajéb seumayang siuroe simalam limong boh, rupanya Nur ka isujud limong goe. Sehingga malée meulihat Allah, Nur Muhammad meutot-tot. Iteubiet reuôh, iteubiet reuôh. Bak reuôh-reuôh nyan keuh jeuet buleuen, jeuet syeuruga, jeuet nuraka, jeuet macam-macam, teumasok jeuet manusia. Rupanya nyan keuh karena Nur Muhammad melihat dirinya karena lagak that malée, maka al-haya'u minal iman, malu sebahagian daripada iman. Maka tanda-tanda ureuëng geuneuk cabot iman lé Allah, geupinah malée bak ureuëng nyan. Ureuëng nyang ka hana malée, Teungku, nyan hana iman. Kaphé, Teungku, na malée itée buka aurat? Hana, berarti hana iman. Neucok leumo saboh di Alang Dayah nyoe neuba keudeh u daerah Bireuen keudeh, neupeuék lam moto, Teungku. Watée neuba lam kawan ramé, na tom peureunah jiteumiké lé leumo nyan, nyoe Bireuen keuneuk ba, luweue kolor tan. Nah, neucok kaméng saboh di Alang Dayah neuba keudeh u Teulimum neujak peubloe uroe ramé-ramé, na teumiké lé kaméng nyoe ilôn geupeuék Honda, BH hana, kolor tan. Hana, hana teumiké, pakon hana teumiké, bak jih hana iman. Maka ureuëng nyang geuneuk cabot iman lé Allah geupinah malée. Ya, neukalon, ci neukalon duek uroe nyoe Teungku bak media sosial. Takalon bak TikTok, leubeh galak takalon gob laén artis-artis keutimbang takalon ureuëng Aceh. Teuta ureuëng Aceh uroe nyoe haba, na'uzubillah, hana jeuet deungoe. Nyang inong-inong, nyang janda, nyang gadih, uma, ya Allah. Trok bak bismillah, calon lonte. Bismillah, calon lonte. Tak na baru. Oke, kita. Leh. Aleh nai deungoe unoe talon peugah. Tidak kena saya unoe. Lagi asai, ya, ya. Ka. Meunyoe meunan watée ka hana malée, nyang paleng yo geutanyoe watée maté geucabot iman, malée. Allah punya sifat malu. Pat malée Allah Taala? Di saat hamba-Nya meminta kepada Allah. Watée tabeuet jaroe, watée talakée bak Tuhan, "Ya Rabb, wahai Tuhan, ya Allah." Ban takheun, "Ya Allah," Allah meunyoe basa tanyoe tinggai geumeunong. Nyoe peue neulakée bak lôn lé hamba lôn. Walaupun Allah geuteupeue, tapi Allah merasa malu di saat hamba-Nya meminta kepada-Nya. Meunyoe seb syarat bak talakée, Allah han geutueng, Allah malée. Ya. Sebab Allah neukheun, "Ud'uni astajib lakum." Mintalah kepada-Ku, niscaya Kuterima, kata Allah. Allah geuyue lakée bak geuhnyan, lakée-lakée. Allah cukup galak, cukup seunang Allah kepada ureuëng nyang galak meulakée. Ya. Meusti tanyoe galak meulakée bak Allah, Allah kok galak keuh. Ya, nyan kan beda ngon sifeuet tanyoe manusia. Tanyoe manusia Teungku na ureuëng galak meulakée. Ha, ida kalon. Ci beudôh jak bak Pak Camat, tapi Pak Camat neubantu, neubantu, neubantu. Nyan ka geuh nyoe, ka trok lom jih, ha? Ya kan? Kamoe agam Teungku nyang na ureuëng duek sampéng nyang galak meulakée, ha? Kok pala tu? Asai ka duek sampéng ka cukée, "Teuh-kok, Bak. Teuh-kok, Bak." Kamoe ploh-ploh thon, "Teuh-kok, Bak. Teuh-kok." Rot aku kuseukok, teuh-kok ka reumah tu. Bék teuh, takheun, "Huh." Ha, tanyoe ureuëng Aceh bék teuh, beuna huh tiga. Meunyoe teuh jaroe deungiuk, meunyoe huh, jaroe di ateueh, huh. Artinya, meunyoe huh jaroe bi, bék teuh jaroe lakée. Allah paleng galak geuh nyang ureuëng teuh. Teuh, teuh lakée bak Allah. Jadi lakée ju Allah. Beurangkapeue ju lakée bak Allah. Walau secara logika, hana cocok talakée bak Allah. Na nyang meunurot geutanyoe hana cocok talakée bak Allah. Meusi meunoe Teungku, ék cocok, ci neueu beuh, ék cocok meulakée bak Allah. Sidroe ureueng inong teungoh geumagun. Watée teungoh geumagun ka han sép camplé ubeut dua aneuk. Geumeungadu teuk, "Ya Allah, hana camplé ubeut dua aneuk teuk." Cocok? Ngon logika hana cocok, tapi Allah seunang lagée nyan. Lakée ju bak Allah, "Ya Allah, boh asam sunti hana. Ya Allah, Tuhanku, bungong lawang kléng han sép." Peugah bak Allah. Ma meunyoe na lakoe di sampéng, paih lom buraya teumeusu, "Oh ya Allah, sira, sira, sira ya Allah." Geudeungoe lakoe, "Paku sira hana." Tapi meungadu bak Allah. Tapeudeungoe bak lakoe sagai. Nyan meunan Allah galak jih lagée nyan, meungadu ju. Peugah bak Allah, bék han sép peugah bak Allah. Sidroe ureueng teungoh geupeugah gari, Teungku, gadôh baot sineuk, "Ya Allah, baot mar sineuk gadôh." Peugah bak Allah, Allah galak nyan. Mandum peugah bak Allah, tapi ngon logika hana cocok. Nyan meunan lakée bak Allah, "Ud'uni astajib lakum." Kuterima kheun Allah. Nyan. Rupanya meunoe Teungku, syarat bak meudoa nyan beubeutôi. Syarat bak meudoa beubeutôi. Allah geupeurunoe Nabi Musa, "Ya Musa, an aradta ayyustajaba laka du'aka." Musa, na peureulée doa gata lôn tueng. Ha, lé geuyue meudoa, tapi geupeugah Tuhan, "Na peureulée lôn tueng." Sabab rupanya na doa nyang hana geutueng lé Tuhan. Ha. Geujaweueb lé Nabi Musa, "Peureulée, ya Allah." Apa kata Allah? "Fassin batnika minal haram, wa jawarihika anil asam." Kosongkan perutmu daripada benda yang haram, bersihkan tubuhmu daripada, ya, pruet bék pajoh hareuem. Ha, tuboh bék meulabô ngon desya, bék sôk bajée ata peungeuet gob, bék duek honda ata kredit, ata peungeuet gob, ata cue dan sebagainya. Bék duek bak rumoh nyang péng sabu-sabu, péng hareuem, bék. Beugleh tuboh, nyoe pruet beukosong daripada benda hareuem. Nyan syarat meudoa. Maka dalam Al-Quran Allah geupeurunoe, "Ya ayyuhallazina amanu, kulu minat thayyibat wa'malus shalihat." Hai orang yang beriman, kulu, makan olehmu, minat thayyibat, daripada yang baik, halal, wa'malus shalihat, dan beramal olehmu dengan amal yang saleh. Awai pajoh ilée Teungku baru beramal saleh. Ternyata amal saleh meunyoe makanan hana gét, hai beuramal. Ya, ni maka Allah peurunoe na. Maka na tanyoe Teungku watée malang sigoe-goe na reuncana taneuk meuratéb, nyoe ratéb 1000, reuncana ratéb 1000, meuseureutoh han trok. Ban tapeuphon afdaludz dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ka teungoh. Hai, hai dah. Meuratéb, brat meuratéb. Aci neutanyong bak Pak Danramil, mangat tau, mangat jok jih bak pikon wanyoe bak olahraga atau bak latihan, latihan yue peuplueng teungoh malam, geurubak geurubung, geurubang geurubung, 2 kilo yue plueng awak teuntra, polisi latihan 2 kilo plueng lam uroe tarek, ka plueng 2 kilo, meuratéb Teungku tujoh goe meukarat. Hai, yue. Watée tapareksa pakon han ék tameuratéb, pakon meunyoe taplueng 2 kilo ék, pakon meunyoe tabeuet beusoe trok 200 kilo ék, eumpang seumén lhée boh ék tapeuduek ulée, pakon meuratéb tujoh goe han ék Teungku. Makanan hana gét. Makanan hana paih. Iji meunyoe makanan hana paih, han khusyuk ibadat Teungku. Geupeugah lam kitab, sidroe ureueng Teungku 40 thon geuibadat. 40 thon beuribadah, rupanya hana nikmat ibadat geuh nyan. Watée hana nikmat ibadat geuh nyan, até geuh nyan hana khusyuk, geuwoe u rumoh geujak tanyong bak mak geuh. "Mak, nyoe pat nyan. Ka 40 thon lôn ibadat, Mak. Hana khusyuk ibadat lôn, dan masa nyoe bak pesantren lah, ureueng awai keu lam guha tinggai geujak ibadat na kan. Ka 40 thon lôn ibadat, Mak, bak teumpat lôn, Mak, hana mangat ibadat lôn. Peue ta, Mak, na peureunah neubi makanan nyang laén keu lôn, nyang hana haleue kadang neubi keu lôn?" Meugeuklik di mak geuh, geumeung ngon mak geuh. "Aneuk meutuwah, bék meunan kapeugah, aneuk meutuwah. Lôn aneuk gasien, aneuk ayah keuh gasien, kamoe gasien, tapi kamoe hantom pajoh hareuem, aneuk meutuwah. Ilôn kujak u blang, aneuk, kujak tumpah lam blang, uroe tarek, aneuk meutuwah, ata haleue kubi keu kah. Ayah keuh peureunah geulakée jeuet, ipakat ureueng gampông, yue duek keu aparat desa. Ureueng jeuet kupeugah bék, bék neukarat keunan aneuk neuteungoh ibadat, droeneuh ramah tagok keunoe. Ayah-ayah keuh han kubi droe keunan, aneuk meutuwah. Ayah ka geuduek paih jak meu-u, bak gob geuduek paih jak keumukok, bak gob hantom kamoe pajoh nyang kon-kon, hantom kubi nyang kon-kon keu kah nyoe. Ho mak, 40 thon ka kuibadat, han mangat ibadat lôn mak. Aci mak ingat-ingat lé, meuingat teuh. Watée ingat, oh, aneuk meutuwah sang nyoe, aneuk sipeue nyoe na pernah meulaén sipeue, tinggai geuh. Pakon tinggai? Karena seumeu udeb geuhnyan sigoe salah, mangat tinggai. Itanyoe pakon han tinggai? Karena salah mandum, peue tinggai man. Itanyoe payah taingat keu nyang salah, nyang beutôi padum goe. Nyang salah cit ka sabe-sabe salah. Igobnyan watée geuingat nyang salah, geuteumeung salah karena hantom salah. Geukheun teuh, oh, aneuk meutuwah, lôn uroe jéh awai aneuk tukang magun lam gampông nyoe. Teukeunal lôn tukang magun-magun. Ban saboh nyan jiundang asai na khauri lôn jiundang yue magun. Na kujak magun bak rumoh si jéh uroe jéh awai. Na pernah watée kucawoe kuah aneuk, kupeuduek kuah bak ujong aweuek kurasa. Watée kurasa nyan hana kurudah kuuet kuah gob. Nyan kadang aneuk meutuwah, sabab hana kulakée idin bak po. Geukheun lé aneuk nyan, "Hai mak, ci mak lakée idin lé." Geupeugah mak geujak bak ureuëng nyan, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "40 thon nyang ka u likot. Pernah ka na lôn magun uroe jéh bak droen watée meukawen aneuk droen pulan?" "Nyoe, nyoe." "Nyang keuh watée lôn magun nyan pernah lôn rasa kuah lôn peuduek bak ujong aweuek lôn rasa meunan. Hana lôn lakée idin bak droeneuh, nyoe barô teuingat keuneuk peuidin." Geuteu'oh lé ureuëng khauri nyan, "Droeneuh bak ujong aweuek neulakée idin, nyang ka ipuwoe aweuek-aweuek sampoe nyoe hai gadôh hana neulakée idin." Rantang-rantang meusigoe ipuwoe. Ha, watée khauri nyan lôn saboh rak gadôh pingan. Mandum puwoe, neulakée-lakée idin. Nyak woe keudeh nyoe nyan neulakée idin. Ka neupeuidin, ka kupeuidin. Ha, ni. Itanyoe teuyak bak khauri gob rak likot moh ju beuôk-beuôk rantang-rantang ju. Alasan, nyoe ka ayah hai ka 3 minggu hana pajoh bu. Nyoe boh iték dua boh, keucuco aneuk sidon ka ipuwoe. Kuboh mi beuôk, aneuk si Aini ka. Ha, ban iwoe cit, saboh keureupuk beuôk ka aneuk miet. Ha. Bu kulah nyan ka boh lom, teutawoe, meunyoe na khauri saboh kaméng bak gob, sikhan kaméng woe rumoh nyoe. Hana lakée-lakée idin. Mak ék teuga tai pada. Nyan, neukalon. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, pengaruh that. Maka dalam Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu kulu," makan dulu, makan dulu biar pas. Beugét makanan. Makanan beuhaleue, maka bunoe lôn peugah Bapak Camat watée pajoh khauri nyan. Pajoh khauri beuleu, pajoh khauri nyoe tahaleue. Supaya bék ipajoh lé apui nuraka. Ngat teuga taibadat, tajak bak khauri beuleu pajoh khauri gob. Ata haleue ibi. Itanyoe kan bak khauri han ék bék ka lheueh bui rumoh, bak khauri han ék korupsi ék man. Nyoe korupsi péng-péng aneuk yatim ék. Maka nyan, pruet beusoh daripada benda nyang bék sampai pruet ubit raya, meudoa bak Tuhan, "Ya Allah, bi beuseulamat iman. Mandum, ya Allah, aneuk lôn beusaleh. Peurumoh lôn beugak akai. Kamoe keuneuk jak umrah mandum, ya Allah." Al-Fatihah. Geutanyong malaikat, "Eh, lam pruet peue ta?" "Péng aneuk yatim, péng meuseujid, péng dayah, péng masyarakat." Beutôi malaikat kuprong jumpa aki u langét. Hai nyoe nyang lôn peugah nyoe oknum bék salah, Pak. Oknum pejabat, kon mandum, kon mandum pejabat lagée nyan, oknum. Beutôi lé oknum, oh, bék meunan Teungku, teungku-teungku uroe nyoe pih raya pruet, oh, beda. Beda, oknum raya pruet ngon korupsi, teungku raya pruet ngon khanduri. Hai kamoe kan bela diri cit bacut. Bukai lé. Meunyoe meunan, kosongkan perutmu daripada benda yang haram, syarat mustajabah doa. Jadi, ngat geutueng doa. Iji doa nyoe, meusti lôn cerita doa malam nyoe, simalam beungoh hana habéh-habéh nyoe. Doa, cerita doa panyang nyoe. Iji na watée, watée mustajabah doa. Alheuh nyan na teumpat, teumpat mustajabah doa. Teumpat nyang bagaih geutueng doa Tuhan dikeue Ka'bah. Ikeue Masjidil Haram, bak peue kheun, ikeue Ka'bah, bak pintoe Ka'bah, bak Hajar Aswad, bak Hijir Ismail, bak makam Ibrahim, di Madinah bak meuseujid Nabi. Alheuh nyan bak meuseujid geutanyoe na ureuëng nyang bagaih mustajabah doa, doa ureuëng syik keu aneuk, doa gurée keu murit. Nyan na doa-doa, watée-watée mustajabah doa. Na doa Teungku nyang geupeuseugera lé Allah. Geupeuseugera, artinya mustajabah doa, lheueh tameulakée geutueng lé Tuhan. Watée taneuk jak bak dakwah bunoe na agak rintik-rintik keuneuk ujeuen, seubeunarnya keuneuk ujeuen. Na ureuëng geumeudoa, "Ya Allah, kok treb ka kamoe preh Teungku Wahid, bék keu ujeuen malam nyoe ya Allah." Teunyata minah ujeuen, mustajabah doa. Nyan watée mustajabah. Na doa Teungku nyang teuh tameudoa uroe nyoe 30 thon barô geutueng lé Tuhan. Meudoa uroe nyoe 30 thon geutueng. Sidroe ureuëng inong di Alang dayah nyoe, paih lahé aneuëk, neukuban lahé aneuëk, lheueh geuazan lé lakoe, geucok aneuëk, geupeuduek, geuéh sajan aneuëk, geugusuk-gusuk bak ulée aneuëk, aneuëk geuagam, geukheun, "Ya Allah, ya Tuhanku, neubi aneuëk lôn nyoe beumalem, ya Allah." Ék malem laju. Han, rupanya umu 10 thon geujak jok seulimum keunan, 20 thon bak dayah seulimum, ka na umu 30. Rupanya ayah meuninggai, iwoe aneuëk, rupanya iseumanoe ayah, ipeugafan ayah, idudoe samadiah jih, jeuet keu imum jih, dumpeue jih sampoe jih i gampông jih seumeubeuet ka malem. Rupanya 30 thon barô malem, doa mak jameun watée lahé. That treb geutueng doa Tuhan. Na doa nyang aneh lom geubalek lé Tuhan. Tameudoa meunoe geubi meudeh Tuhan. Meusti doa kaya. Na tu'oh doa kaya? Ha, ci deungoe doa kaya. Allahumma ya Ghaniyyu ya Hamid, wahai yang Maha Kaya. Ya Ghani, Ghaniyun kaya. Watée dudoe bak ujong, Allahumma ya Ghaniyyu ya Hamid ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahim ya Wadud, aghnini ya Allah. Ya Ghani, wahai yang Maha Kaya, aghnini, neupeukaya lôn ya Allah. Al-Fatihah. Na ureuëng doa kaya i meulasah lheueh Al-Fatihah, ban geutreun ka gadôh silop. Geuwoe rumoh ka gadôh gari. Geukalon lam geureupôh ka maté manok limong boh. Héh, dikhem geudoa, doa kaya peue nyang na habéh ikée. Teunyata geutuka Tuhan. Hana geubi kaya, tapi até saba, héh, dikhem, saba ateueh takdir Allah, memang lagée nyan ka geukadir, ditakdir lé Allah, héh, ridha kepada hukum Allah. Ternyata karena kesabarannya, singoh di akhirat geupeulop lam ngon kesabaran nyan, meunyoe hana gadôh nyan, hana geusaba nyan. Nyan, geutuka doa lé Allah. Nah, maka na ureuëng teuh meulakée, Pak Camat pernah meudoa bak Tuhan, "Ya Allah, Teungku, nyoe kali nyoe keuneuk ék anggota dewan sigoe, ya Allah, keuneuk ék anggota dewan." Geuék anggota dewan, han lewat. Sehingga geuék lom han lewat. Na nyang berulang-ulang geuék han lewat. Rupanya bak Allah cit ka gét gobnyan bék keu anggota dewan, beujeuet keu camat mantong gét gampông, bah inan kah ilée keu Tuhan. Nyan bak Allah gét meunan. Maka na lagu, lagée lagu ikheun-kheun bunoe, ka na lagu bunoe, lagu Sikureueng Buleuen ka na ikheun, eh? Sikureueng Buleuen, lagu Sikureueng Buleuen. Nyan viral lagu nyan Sikureueng Buleuen. I gampông lôn na nyang 6 buleuen hana viral-viral. Na lagu nyang ka viral nyan putai peugah. Ha. Kadang bacut geubi leubeh, kiban keuh aléh tanyoe lam donya. Keuneuk ikheun, eh? Geubi pangkat ngon jabatan, ban Fir'aun kadang taduek keu raja. Kadang meunyoe bacut geubi leubeh, kiban lé aléh tanyoe lam donya. Geubi pangkat ngon jabatan kadang ban Fir'aun. Maka na ureuëng geulakée kaya, han geupeukaya lé Tuhan. Watée geulakée beumanyang jabatan, han geupeumanyang lé Tuhan, kareuna gobnyan bék sampoe jeuet keu Fir'aun. Nyan, bak Allah, kok bahayeue. Geupeugah lé Allah meunan. Bapak Daramil nyoe ka jameun geulakée beujeuet keu ya Allah keu Pangdam. Beujeuet keu ya Allah keu panglima rayeuk-rayeuk. Tapi Allah Taala geupeugah ka jeuet ka hina, Daramil mantong nyan piôh ju, piôh, piôh. Thuet bajée-bajée jok ju keu gob keudeh. Jak u meuseujid jak seumayang. Bak kan? Ha, keuinan tu kan? Peudimang-peudimang nyan preh pansiun tu kan. Laén pun takarak malong. Ha, ban ka pansiun duek meutani-meutani, woe gampông ka ngon masyarakat lom, ka gét lom, akhirnya ka ibutuhkan lé masyarakat, gobnyan meuhan nyoe sakira gobnyan rayeuk aju-aju, hana teumeung duek lam gampông nyoe, ka iba u luwa. Ya, meunan bak Allah meunan geupeugah. Maka na doa nyang lagée nyan geubalek lé Tuhan. Alheuh nyan doa nyan cara tameulakée doa cit deungoe bak doa bak Tuhan. Cara meulakée doa bak Tuhan Teungku, nyang peurtama tameulakée bék puntông that doa. Bék. Doa hanjeuet puntông that. Nyang keudua, bék terperinci that dan meuatô that Tuhan. Nyan pih bék. Na tu'oh doa puntông that? Hana, meunoe, doa puntông that. Nyoe hanjeuet meudoa lagèe nyan. Sidroe ureueng meudoa bak Tuhan, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, lôn hana kulakèe sapeue lé, hana kupeugah lé bak droeneuh, karena droeneuh ka neuteupeue mandum, peue kupeugah malam." Al-Fatihah. Hanjeuet peugah bak Tuhan, "Ya Allah, lôn hana kupeugah lé, peue kupeugah, ka neuteupeue mandum." Al-Fatihah. Hanjeuet. Allah memang mandum geuteupeue. Tapi Allah geuneuk deungoe peue nyang geutanyoe peugah. Maka dalam doa geuatô peue peureulèe kah, peugah bak doa nyan. Oh, peureulèe panyang umu, Allahumma tawwil umurana, ya Allah, panjangkan umur kami, ya Allah. Peureulèe panyang umu peugah nyan. Oh, peureulèe beuseuhat tuboh, wa sahih ajsadana, neupeujroh tuboh kamoe, ya Allah. Oh, peureulèe beutrang até, nawwir qulubana, neupeutrang até kamoe, ya Allah. Oh, peureulèe beuseulamat iman, sabbit imanana, neupeuteutap iman kamoe, ya Allah. Peugah bak Tuhan. Oh, peureulèe aneuk nyang saleh, Rabbi habli minas salihin, ya Allah, neubri keu lôn aneuk nyang saleh. Oh, peureulèe peurumoh beusalihah, ya Allah, a'tini zaujati salihah, ya Allah, kamoe agam, neubri peurumoh nyang salihah keu lôn. Oh, ka lôn Teungku peureulèe lakoe beusaleh, a'ti zauji, ya Allah, salihin, neubri lakoe nyang saleh keu lôn. Peureulèe mandum, ya Allah, lakoe beugöt, aneuk beugöt, peurumoh-peurumoh beugöt. Sigoe lakèe, Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurratan a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana, wahai Tuhan kamoe, hab lana, neubri keu kamoe, min azwajina, daripada peurumoh kamoe, lakoe-lakoe kamoe, wa dzurriyyatina, zuriat, aneuk-aneuk cucoe kamoe, ya Allah, qurratan a'yun, nyang menyenangkan mata, ya Allah. Ya, beumangat teuh kamoe kalon. Rupanya meunyoe seunang mata, seunang até. Maka na bahasa, dari mana datangnya lintah? Dari sawah turun ke, dari mana datangnya cinta? Dari banda itreun keunoe, ya alang ileue, ya alang dayah. Ha, turun ke hati. Rupanya dari mata turun ke hati, ban ieu lé mata sab bereh, hup lam até ju. Ha, neukalon. Rupanya hadirin yang berbahagia, beuseunang mata. Maka peugah bak Tuhan. Bèk jak peugah, "Ya Allah, lôn hana peugah lé, ka neuteupeue droeneuh mandum," hanjeuet. Ka, saboh. Nyang keudua, doa bèk terlalu mendetil dan meuatô that Tuhan, nyan pih bèk. Halôh meuatô Tuhan, nan toh? Na ureueng meunoe-meunoe bak Tuhan, nyoe hanjeuet. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubri rumoh keu lôn limong boh kama. Pintoe bak meureubo, jeuneula bak dama. Alèh nyan TV LED, AC merek Toshiba, neubri Honda merek Scoopy, moto Kijang Innova, neubri bak rak beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa. Ukoe gawat doa, mandum geuatô. Beulagèe gobnyan atô. Ya Allah, neubri rumoh keu lôn limong boh kama. Limong boh kama, nam han geutuboh. Pintoe bak meureubo, jeuneula bak dama. Meunyoe beusoe pih han geutuboh. TV, ya Allah, merek LED, AC merek Toshiba. Nyan LG han geutuboh nyan. Trok bak rak, bak rak pingan beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa, nyan nyang geuatô. Hana payah peugah. Meusti talakèe peurumoh bak Tuhan, "Ya Allah, neubri keu lôn peurumoh nyang tari dan salihah." Ka jeuet, bèk atô. "Ya Allah, neubri peurumoh keu lôn, kulét beuputéh, keuieng beurampéng, aneuk jaroe beupanyang-panyang. Neubri, ya Allah, bulèe keuneng beuteubai, idong beumancong, bibi beuseksi, bak binéh bibi beuna ék lalah. Neubri tumét, ya Allah, tumét beulagèe boh manok gampông. Ban meuteumeung ka lagèe boh iték angsa." Alah, ya Allah. Ya Allah. Lalu dah, lalu dah. Hana payah deh. Peugah nyang biasa-biasa mantong, "Ya Allah, neubri keu lôn lakoe beuganteng, beusaleh." Ganteng, saleh lôn ka beureh. Ha, si di Pak Camat nyang ka ganteng, saleh ka beureh. Bèk atô dah, "Neubri Allah keu lôn lakoe beuraya panyang beubeutungang, idong beumancong, ôk beukeuriting halo-halo. Alèh nyan, ya Allah, misé beulagèe iku tupèe." Ban meuteumé ka lagèe ikuti ko. Hana deungoe lé, ya? Ada awak. Jadi ka trok corona. Hai. Meunyoe meunan teungku doa bèk meuatô that doa. Jadi doa geutueng lé Allah. Maka inilah bulan Rajab, bulan berdoa. Termasuk watèe itamong lam Sya'ban. Nyoe ka itamong Sya'ban. Ha, Sya'ban nyoe juga malam na malam nyang geutueng doa Tuhan. Malam nisfu Sya'ban. Dalam kitab An-Nawadir, lam kitab An-Nawadir nyoe peugah nan kitab, teubak na ureueng beuet, bèk tantang bangai that lôn, nah. Dalam kitab An-Nawadir diceritakan, Nabi Isa geuteubiet teungoh malam. Geuteubiet teungoh malam Nabi Isa, seupôt that-that, seupôt that-that. Karena watèe nyan ka lom na listrik. Listrik ka lom na, senteng ka lom na. Tanyoe uroe nyoe teungku watèe maté listrik na senteng. Hai kan, ban tajak pulang kamoe agam lhèe boh senteng. Ha, bak kèh na senteng, sab, tapeudeb bak kèh, bak kèh na senteng, bak HP, bak HP na senteng, senteng droe teuh saboh. Senteng nyang bak ulèe nyan, ha, senteng cas. Nabi Isa neuteubiet teungoh malam, bak neujak-jak lé Nabi Isa nyan neukalon teuk ateueh bukét. Di ateueh bukét nyan na cahya bulat raya putéh, lagak that cahya nyan. Ubé pucak meuseujid geukalon lé Nabi Isa, puta cahya nyan. Lalu Nabi Isa geuék ateueh bukét nyan, geuék, geuék, geuék. Watèe ka toe, rupanya aneuk batèe teungku. Aneuk batèe sineuk putéh cukôp lagak. Geupandang ateueh batèe nyan, geukalon ateueh batèe nyan, seumaken geupandang seumaken cahya jilagak laju-laju. Dalam hireuen Nabi Isa dan taajub nyan, Allah geutanyong, "Ya Isa, ata'ajjaba? Isa, adakah engkau taajub? Na hireuen teuk?" Geujaweueb lé Nabi Isa, "Hireuen ya Allah, hantom peureunah lôn kalon batèe dubnoe lagak." "Isa, na peureulèe lôn peuleumah nyang leubeh taajub, nyang leubeh hireuen lom?" "Peureulèe ya Allah." Ci kalon beupah ateueh batèe nyan. Geupandang lé Nabi Isa ateueh batèe nyan, watèe geupandang, buam, teuplah dua batèe nyan. Timang teuplah bak teungoh. Watèe teuplah dua batèe nyan, ternyata apa yang terjadi? Lam aneuk batèe nyan na manusia geupeugah lé Allah. Nyan nyang aneh. Ureueng nyan geumat tungkat bak jaroe uneuen, boh anggor bak jaroe wie. Nabi Isa geubri saleuem, "Assalamualaikum." Meusaleuem, "Waalaikumsalam." Geutanyong lé Nabi Isa. Meunyoe basa tanyoe, geutanyong lé Nabi Isa, "Ma ta'mal hunak? Apa yang Anda kerjakan di sana?" Peue tan peugah droeneuh inan? Geujaweueb lé ureueng nyan, "Ta'budullah." Lôn ibadat keupada Allah. Neuibadat? Nyo. Lam aneuk batèe? Nyo. "Ma ta'kul, apa yang Anda makan?" Peue tan neupajoh droeneuh? Geujaweueb lé ureueng nyan, "Nyoe bak tungkat nyoe Allah geupeuteubiet makanan. Detik nyoe, saát nyoe boh anggor makanan lôn. Dan setiap waktu bertukar-tukar, eunteuk seupôt laén lom geubri lé Allah. Ma tasyrub, apa yang Anda minum?" Geujaweueb lé ureueng nyan, "Bak tungkat nyoe juga Allah mengeluarkan air, puyang hawa lôn. Peureulèe ie susu, ie susu teubiet, nyoe basa tanyoe trok bak espresso sanger na inoe." Masya Allah. Geutanyong lé Nabi Isa, "Di mana Anda tahu siang dan malam Anda berada dalam anak batu? Pat neuteupeue uroe, pat neuteupeue malam?" Geujaweueb lé ureueng nyan, "Watèe malam seupôt lam aneuk batèe nyoe. Meunyoe uroe, teumbus cahya dalam aneuk batèe nyoe peungeuh." Nah, ternyata cahaya bisa menembus batu. Neupatéh peue han? Han neupatéh. Uroe nyan kan sibok kamoe agam ngon batèe incin teungku. Nyan ureueng nyang meukat-meukat batèe incin bandum na senteng teungku. Asai jih cok aju peuduek di lhong nyoe. Ya kan? Sa bayu, oh, teumbus nyoe, nyoe, gèt, gèt. Ternyata cahaya bisa menembus batu teungku. Ya, neukalon. Geutanyong lé Nabi Isa bak ureueng nyan, "Munzu kam ta'budullah fi hazal hajar? Sejak kapan Anda beribadah dalam anak batu ini?" Geujaweueb lé ureueng nyan, "Arba'a mi'ati sanah, 400 tahun." 400 thon. 400 thon lam aneuk batèe geuibadat. Itanyong lam keuleumbu hai takarat. Masya Allah, teukeujot Nabi Isa. Nabi Isa geutanyong bak Allah, "Ya Allah, ada apa Isa? Na ureueng laén, ya Allah, ada hamba-Mu yang lain yang melebihi orang ini, ya Allah? Na ureueng laén nyang ibadat nyang leubeh dan hebat daripada ureueng nyoe?" "Oh, na'am," kata Allah, "ada Isa." "Siapa, ya Allah?" "Soe, ya Allah?" "Min ummati Muhammadin, umat Muhammad. Satu malam umat Muhammad beribadah di malam nisfu Sya'ban. Leubeh rayeuk pahala nyang lôn bi keu umat Muhammad daripada ibadat ureuëng nyan 400 thon. Masya Allah. Kri geuklik Nabi Isa, geumo Nabi Isa. Iteubiet su lam babah Nabi Isa, "Ya laitani kuntu min ummati Muhammadin." Alangkah bahagianya, ya Allah, andai kata aku Engkau jadikan umat Muhammad. Meunyoe neupeugah lôn umat Muhammad. Nabi Isa geulakée beujeuet lagée tanyoe umat Muhammad. Ternyata simalam ibadat umat Muhammad melebihi ureuëng nyan 400 thon. Masya Allah. Nyang keujeuet umat Muhammad nyoe dukun na nyang geupeurayeuk-rayeuk ibadat. Seumayang, Bu. Ha. Seumayang 100.000 rakaat, ék neuseumayang? Han kan? Ha, tapi na nyang geupeugah lé Allah sanggup. Kiban taseumayang 100.000 rakaat, saboh rakaat taseumayang bak Masjidil Haram. Siapa saja yang sholat satu rakaat di Masjidil Haram, pahalanya lebih besar daripada 100.000 rakaat di masjid yang lain. Saboh rakaat. Paléng seumayang man saboh rakaat ka witir tok. Paléng kureueng ban tajak keudeh keu dua rakaat kan, seumayang sunat tahiyat masjid, tapi geubi pahala lagée 200.000 rakaat seumayang masjid laén. Saboh rakaat taseumayang bak Masjid Nabawi lagée 1000 rakaat di masjid laén. Saboh rakaat taseumayang bak Masjidil Aqsa lagée 500 rakaat kita sholat di masjid yang lain. Saboh rakaat. Cuba neubayangkan pahala. Nyan, neupeugah umat Muhammad. Lôn tanyong bak droeneuh ureuëng di Alang Dayah. Seumayang sunat, seumayang sunat 70 rakaat simalam, ék neuseumayang? Hai kan? Soe nyang ka ék? Itanyoe 20 rakaat seumayang taraweh, Teungku, nyan pih ta-eu imum. Ya kan? 20 rakaat nyan ta-eu imum, imum kiban dah imum. Na imum model meunoe lakée meu'ah teugeudang imum, eh. Teugeudang nyang geuhayun jaroe lé phon usalli. Usalli. Lagée ureuëng keuneuk grob bak waterboom. Usalli. Sunat tarawih raka'ataini adaan imam lillah. Allahu Akbar. Nyan Fatihah model meuhayun, "Alhamdulillahirabbil alamin." Nyan lheueh seumayang itanyong lé aneuk muda, "Teungku Imum, padum taraweh malam nyoe?" Geujaweueb Teungku Imum lagée beureukan, "20." Thon muda, "Habéh Teungku Imum neuweuek." Nyoe na mupayang singoh leuh-leuh tasambong lom. Na meujaleuek hai nyoe droeneuh mubuet. Itanyong seumayang beumeunoe barô mantong, "Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Nyan tadeungoe tu ureuëng likot, mantap. Na nyang kheun lom, "Ikei kuma-kuma birek dah bak Allahu Akbar, Allahu Akbar, sapeue ulôn meungkheun." Tu'oh lah sidroe teuh likot. Pat barokah nyan. Seuôt blah runoe hom, lhée blang blah deh, lhée blah deh blang. Nah, ni. Ha, ék tapeubuet 20 rakaat, meunyoe hana paih-paih, ék tapeubuet pulang 70 rakaat. Tapi ternyata Allah geupeugah na bonus keu umat Muhammad. Ci Teungku lom kitab Siyarus Salikin. Dalam kitab Siyarus Salikin, ci neukalon bak fadilah ureuëng majlis taklim hadir keu pengajian. Soe mantong nyang hadir keupada majlis taklim jak bak beuet Teungku, hana geuba kitab. Geupeugah lam kitab nyan, hana ba kitab. Hana kitab atau memang hana geubloe kitab. Atau hana geuba Teungku, na kitab tuwoe geujak droe geuh mantong. Hana geumé buku. Ladôm na ureuëng hana geumé kitab, geumé buku geutuléh, geuduek geutuléh. Nyoe buku pih hana, kitab pih hana, geujak geuduek nyan. Tatamah sipeue teuk basa tanyoe, teungeut lom, nyoe ka duek kon teungeut biasa. Nyan meureumpok pahala dum 70 rakaat sembahyang, ya, neukalon pahala ureuëng hadir keupada majlis taklim pengajian. Maka beunyeumon jak beuet, meunyoe na beuet lam gampông, neujak aju. Neumé ju kitab. Hanjeuet keu Teungku, hanjeuet bèk, neujak ju neubuka ju. Teuntèe bak Teungku, bèk padum Teungku, 200. Lok ju nan, oh, meuipa, hom, pupul, leumo, leumo. Itanyong lé ngon sampéng pat ka eu keudroe geuh. Pokok jih ka tamé kitab. Sebab di akhirat geutanyoe teuproses lé Allah, ci neukalon lam surat Yasin, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tasyhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Jadi di akhirat Teungku, nyang geugunci babah lé Allah, "Wa tukallimuna aidihim," berbicara tangan, "wa tasyhadu arjuluhum," saksi kaki. Jadi tuboh geutanyoe nyan walaupun sebahagian kecil geupeugah contoh, Tapi tuboh geutanyoe nyoe mandum jeuet keu saksi di akhirat. Watée geutanyong bak jaroe singoh, "Hai jaroe, masa lam donya peue ata kamat?" Ijaweueb lé jaroe, "Lôn kumat kitab," ka glah jih. Walaupun hana geutanyong baca bak jih. Ka hana geutanyong bak jaroe, peue ata kabaca, kon tugaih baca jih, tugaih mat. Maka tacok kitab, tamat kitab, tamat Quran, tajok taba-ba, nyoe jaroe nyoe jeuet keu saksi. Geutanyong bak gaki, "Ho kajak masa lam donya?" "Malam Jumat lôn jak meulasah." Meunyoe beuet malam Jumat, meunyoe malam Minggu, malam Minggu lôn jak meulasah. Geutanyong bak punggong, "Pat kaduek kak?" "Lam meuseujid," ka glah punggong. Geuneuk teuet bak punggong, punggong hana jadi teuet, lam meuseujid duek. Geutanyong bak mata, "Hai mata, ho kakalon?" "Kukalon kitab," walau salah lumbôi. Kau kalon, kalau kalon kami, Ustaz. Jadi na pahala jih mandum. Ya, beuna. Droeneuh nyang hanjeuet neubeuet nyan kitab neubloe rumoh. Bloe ju kitab. Beuna kitab rumoh, bloe ju Mali, Yana, bloe ju peuduek ju lam kaca rumoh. Jadi, geutanyong singoh, "Ho kaba péng nyang ka kujok lam donya?" Geutanyong malaikat, "Harta Allah, péng nyang ka geujok lé Allah, ho kaba?" "Kubloe kitab laju." Nyang pat lam lamari. Bawa ju bloe ju. Pak-pak Daramil walaupun nyoe bloe ju, bloe Quran pasoe ju lamari, peuduek ju kitab-kitab bloe ju. Nya, meunan, hana peue. Ban troh teungku-teungku sidroe bak rumoh Daramil, bak kalon kitab, "Oh, mai pesantren mak Daramil nyoe beurangkat." Untuk kuya-kuya teungku, "Kamoe ngon beudé haya, Pak, ngon kitab ya mai kamoe." Ancam-ancam kamoe ngon beudé, timbak, timbak, timbak ju. Sebab kamoe, oh, kan ancaman Koramil di kamoe bak rukok macam ya ancam, ipeugah rokok membunuhmu, rokok, tapi tidak kamoe pih, kamoe ban ayo. Hana. Pak Camat ku hék kaya ancam lé rokok. "Rokok membunuhmu, rokok membunuhmu." Geukheun Pak Camat, "Kubunuhmu dulu," geutot jih. Pak Camat? Hana peugah ancam kamoe, ku empat keh sajan, peugah ancam, kutot kakah. Kamoe pih beli ngon abéh rukok nyan. Bukan lé ka trok cerita. Dia pura-pura dakwah. Ka? Ah, benar tu. Jadi kan, tajak aju beuet. Na kitab, tamé kitab. Hana kitab, tamé buku. Oh, hana buku teungku, hana kitab. Neumé bantai. Droe-droe ureueng inong neujak aju beuet, "Assalamualaikum." Bantai neuba aju lam geutik nyoe. "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." Teugom jaroe teungku, com. Kadang teungku hana jak, "Lôn jak beuet, Abi, lôn jak beuet, Waled, lôn jak beuet, Teungku. Hék that lôn uroe nyoe lôn woe di blang, Abu, hék that, Abu, oh." Lôn peugah bak droeneuh sang-sang keuneuk teungeut lakée meu'ah nyoe lôn mé bantai-bantai kadang teungeut teuk lôn éh. Gét, gét, bak sagoe adu. Adu jih bak sagoe keudroe teuh. Teungku geuseumeubeuet, tanyoe taseumeupeuglah. Teungku lheueh ôn kitab, tanyoe lheueh ôn beupeuen. Bak sagoe. Na ureueng lagée nyan teungeut, Pak. Heh. Lôn kan mi tiep-tiep malam jak-jak dakwah nyoe, kadang-kadang woe malam-malam nyoe kan meusti lagée hinoe, Pak. Kan jauh that dari Tualang tu, 8 jam perjalanan. Batalion 111, Pak. Ka batalion 111, Tualang tu. Nyoe 8 jam perjalanan. Ci neubayangkan meunyoe poh 1 inoe, poh padum teungoh keudeh, ha. Suboh lé pat-pat, kadang-kadang han ék lé kamoe ka hék, éh bak galon kamoe peudong moto bak galon éh. Pernah bak simalam lôn peudong moto nyan lôn kalon, lôn buka jeundela nyan jamok le that. Han teungeut lôn. Watée han teungeut lôn jak teuk lôn kalon teuk bak musala nyan ureueng éh. Beuklam, Pak, lôn di Banda Aceh beuklam. Ka poh 2 malam lôn piôh bak galon aneuk galong nyan lôn kalon. Lôn kalon di luwa nyan ureueng éh mandum bak terah nyan. Ya, inan, karena lôn tuan na ngon abana nyang seumeubeuet bak Abu Latiti di Sibreh, keudeh bak dayah geuh nyan lôn woe beuklam. Jadi na lôn kalon bak galon nan teungeut ureueng. Na nyang pernah lôn jak tamong lam musala nyan, musala nyan lôn kalon pakai AC sang paih nyoe ramé-ramé. Lôn tamong deungon na ureueng kok teumbon bak geuéh geuh nyan. Oh, ma han teungeut lôn simalam nyoe. Geumusu geuh i sampéng nyan taéh lagée taéh bak meusén kurnia. Simalam beungoh hana teungeut lôn. Teuingat lôn mangat taéh lam jamok daripada taéh ngon nyan. Ilôn watée musu geuh, ilôn lôn duek, ya Allah, teuingat lôn, ya Allah, dan kulôn simalam ngon gobnyan han teungeut, paki peurumoh gobnyan nyang ka meuthon-thon. Kok teungeut geuh lagée nyan? Meulôn han teungeut. Oka ya, oka trok cerita. Abéh rahsia tabuka ulée. Ya, teuteup na ureueng agam meunan mi kan? Na teuka. Entah na geukheun lé peurumoh, bèk pajoh lok lé. Oh, abéh ka hai, peubuet ka keunan lé. Teungoh na peugah keu Nisfu Syakban. Rupanya umat Muhammad simalam sagai. Tapi bandingannya 400 tahun umat, ureueng jih bunoe. Tapi simalam umat Muhammad. Nyang keujeuet tapi payah malam nyan, malam Nisfu Syakban nyan karena rayeuk that pahala. Payah geutanyoe taibadat karena Iblih jigoda tanyoe bèk rôh tanyoe keunan. Itanyoe asai rayeuk pahala keu nyan. Aci neukalon meunoe contoh. Buleuen puasa, dari malam phon Ramadhan sampai terakhir, biasa dalam masjid, dalam meunasah, nyoe ureueng inong sampai dua boh saf bertahan, Pak. Malam terakhir tajak u meulasah, u meuseujid, buleuen puasa, ureueng inong dua boh saf. Kadang-kadang ureueng agam tinggai saboh saf, ya kan? Nah, nyan kalon. Itanyoe ék tapeutheun sibuleuen buleuen Ramadhan, tapi detik-detik terakhir han ék peutheun lé nyoe. Malam uroe raya, Teungku, malam yang luar biasa. Malam uroe raya nyan geupeumeurdeka lé Allah manusia daripada anoe apui nuraka. Cukup jai geupeuteubiet ureueng daripada apui nuraka. Malam uroe raya. Tapi malam uroe raya ci neukalon hana ureueng di meuseujid. Padahai meunyoe istilah kuliah tajak bak IAIN nyan terakhir adalah wisuda. Meunyoe olahraga nyan malam bagi piala. Biasa di perlombaan nyang ramé ureueng malam terakhir karena taneu soe cok piala, kan? Tapi eunteuk tanyoe ibadat malam uroe raya hana ureueng. Ci neueu teuk rata meulasah malam uroe raya. Teungku Imum sidroe, aneuk miet limong droe likot. Allahu Akbar, Allah. Soe lé aneuk miet? Sampai geutanyoe sampai meulasah, ragu teuh. Jadi uroe raya peue han? Takheun bak aneuk, ka peudeh TV nyak, ci kacok TV One, ka eu jadi uroe raya singoh. Nyang itakeubi sampai rumoh, hana yakin, yakin bak TV One. Pakon, waduh, ureueng lah. Pulang nyang model mic krek, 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 krek. Oh, lah. Hana yakin di uroe raya. Tatanyong tu ureueng agam, ho geujak ureueng agam malam uroe raya? Bak TV, bak kafe, hana bola, dono kasino pih jadi. Tatanyong ureueng inong ho geujak malam nyan. Malam uroe raya ho geujak ureueng inong. Lalée gosok gorden jeunela dua onde. Lalée ngon kueh, peugöt loyang, peugöt bolu. Alheuh nyan peugöt infan. Alheuh nyan meunyoe daerah lôn tuan keudeh daerah timu, lontong. Uroe raya musti na lontong, hana lontong hana jadi. Ha, lalée. Di ureueng nyang na di gampông Yalang nyoe sampai malam uroe raya lalée, lalée ngon boh usen. Ngon boh usen lalée geuh nyang ubé ôk, nyang meunyoe na boh laén bagi. Maksud lôn boh laén nyan boh kurma, boh anggor lagèe nyan. Boh apel, na bèk deungoe laén. Han. Padahai itu kesempatan. Kesempatan 15 menit, taduek talapor bak Allah, "Ya Allah," lheueh tateukeubit 15 goe, tapeugah bak Allah, "Ya Allah, ya Ilahi, ya Rabbi, Sayyidi ya Maulana, oh Tuhan. Ka troh malam uroe raya, ya Allah. Malam neupeumeurdeka ureueng daripada apui nuraka, ya Allah, neupeumeurdeka lôn sidroe lam kawan nyan, ya Allah, neupeuteubiet lôn lam nuraka Droeneuh, ya Allah, hai lôn teun nuraka Droeneuh, ya Allah, apui nuraka Droeneuh, hai lôn teun, bunoe beungoh, ya Allah, tutong ngon beulangong mantong sampai malam nyoe mantong kumbong ie, ya Allah. Oh Tuhan, pakri nuraka Droeneuh tutong that, ya Allah, ék lôn teun, neupeuteubiet lôn, ya Allah, dari nuraka Droeneuh. Oh Tuhan, le that desya lôn, ya Allah. Desya lôn nyang paleng rayeuk, ya Allah, tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet desya rayeuk. Ureueng hana jak beuet desya rayeuk, desya rayeuk. Pasék tanyoe desya rayeuk. Ureueng agam hana jak beuet han jeuet keu wali nikah, pasék. Jangan coba-coba nikahkan anakmu, kau tidak mau mengaji, han tatem jak bak beuet, pasék. Maka bèk tapike taanggap remeh nyoe agama. Tapeugah bak Allah tanyoe inong, "Ya Allah, lôn le that desya hana kujak beuet, ya Allah. Mulai kujak sikula jameun kon, ya Allah, jareueng that kujak beuet. Oh Tuhan, watèe kujak kuliah, ya Allah, lôn seuring kubuka aurat, ya Allah, hana kutôp ulèe, ya Allah, karena watèe nyan ôk kurebonding. Oh Tuhan, watèe kujak kuliah, ya Allah, watèe nyan, ya Allah, kusôk seuliweue keutat-keutat that, ya Allah. Cukôp keutat, nyoe bak gob han kujeuet peugah, bak Droeneuh kupeugah, ya Allah. Na nyang pernah, ya Allah, cukup keutat gosok, ya Allah, ukuran kuto geunteut hai teubiet. Kon hai teubiet, ya Allah, hai tuho teubiet. Oh Tuhan, neupeuampon desya lôn, ya Allah. Bila ka neupeuampon desya lôn, neupeuampon desya mak lôn, ya Allah. Lôn 9 buleuen lam kandongan mak ku, ya Allah. Hék that mak lôn watée geupeulahé lôn, ya Allah, payah operasi, ya Allah. Geuplah pruet geuh bak geupeuseulamat lôn, ya Allah. Geupeutaruhkan nyawa geupeulahé lôn, ya Allah. 8 juta habéh péng ayah ku, ya Allah. Gobnyan bak geupeuseunang lôn geuplah pruet gobnyan, tapi lôn sampoe uroe nyoe, ya Allah, gohlom kupeuseunang gobnyan sampoe ayat geuplah pruet lôn, ya Allah. Oh Tuhan, meunyoe ka neupeuampon desya mak lôn, bék tuwoe neupeuampon desya ayah lôn, ya Allah. Uroe malam geumita péng, ya Allah. Hana geuéh malam, ya Allah, lam krueng geutreun, ya Allah, bulut teusiluweue kolor geuteungoh-teungoh malam. Geumita péng, ya Allah, uroe malam geumita péng, jak jok lôn bak jalan Droeneuh, ya Allah. Tapi sampoe uroe nyoe, ya Allah, lôn hana kujak bak jalan Droeneuh, ya Allah, mantong kujak bak jalan peumeurintah. Oh Tuhan, meunyoe ka neupeuampon mak lôn, ya Allah, neupeuampon desya ayah lôn, beuneupeuampon desya mak tuan lôn. Mak tuan lôn gét that akai gobnyan, ya Allah. Asai ka kujak rumoh gobnyan sabe lam leumong lôn geuéh, geuyue mita gutée. Oh Tuhan, meunyoe ka neupeuampon desya mak tuan lôn, bék tuwoe neupeuampon desya ayah tuan lôn, ya Allah. Ayah tuan lôn gét that akai gobnyan. Lhée goe ka lôn mumé, ya Allah. Peue-peue nyang hawa lôn geujak mita, ya Allah, hana geubloe, ya Allah, hana inoe geujak ho laén, ya Allah, geujak mita. Kok gét akai ayah tuan lôn. Lakoe lôn, ya Allah, teuka kupeugah, lagée lôn peugah bak HP hana pulsa. Hana tanggapan sapeue, ya Allah. Tapi lakoe ayah tuan lôn kok gét, ya Allah. Sangkira kuteupeue jameun ayah tuan lôn di nan gét akai kon ngon aneuk, kumeukawen ngon gobnyan. Oh Tuhan, meunyoe ka neupeuampon desya ayah tuan lôn, bék tuwoe neupeuampon desya aneuk-aneuk lôn, ya Allah. Aneuk lôn, ya Allah, ibuka puasa na, ipajoh sahô na, ipuasa that. Ipeungeut lôn, ya Allah. Watée kupeugah sahô bagah keudeh, beudôh ibuka sabe na, ipuasa hana kuteupeue, ya Allah, ipeungeut lôn. Sabab kareuna akai lôn saban ngon akai jih cit. Oh Tuhan, meunyoe ka neupeuampon desya aneuk lôn, neupeuampon desya lakoe lôn, ya Allah. Lakoe lôn, ya Allah, buleuen puasa nyoe 30 uroe, 3 uroe tok geupuasa. Dan kupeugah sahô kèe-kèe, geulakée geulawa rot jeundela. Alah, kupike ganteng, ya Allah, nyang pasti kugantung. Ya, watée tameungadu meunan, rhot ie mata. Nyoe ie mata nyoe geutampong lé malaikat. Nyoe keuh sibagai pangkai geutanyoe di akhé. Lôn tanyong bak droeneuh, meusi teukeudi tutong rumoh ngon peue tasiram? Ngon ie. Ternyata api itu mati dengan air. Meunyoe meunan nuraka apui cit. Leum nuraka nyan ngon ie. Ngon ie peue? Ngon ie mata. Ie mata umat Muhammad yang teringat kepada, nyan keuh ie mata nyang lagée nyan watée tameungadu bak Tuhan geutampong lé malaikat. Geucok ie mata nyan geusipreuk brum ateueh tanyoe. Keunong bak muka leupie bak dada, meusab-sab lam gaki, leum apui nuraka. Nyan. Tapi beutingat keu desya, payah nyan. Na ureueng inong di Ialang dayah Teungku malam raya ubé raya geumoe, geugila-gila tanoh geumoe, Teungku, geuden-den geumoe, tapi kon nyan masalah, masalah laén. Ubé raya geumoe, lakoe paléh. Taloe takue kèe geupeubloe inong laén geubah. Teunyata lakoe meukawen lah. Nyan ie mata nyan geutampong lé malaikat. Watée geupreuk lam nuraka, brum, geupreuk meunan lagée geupreuk peurtama. Apui-apui laén keunan mandum ijak. Maka itu kelebihan malam nisfu Sya'ban. Nabi tanyoe mi kon, bèk udeb lôn peugah, na meukarat na? Pane meukarat droeneuh, droeneuh tukang deungoe nyang meukarat lôn peugah. Nabi tanyoe teungoh malam, Teungku, geubeudôh teungoh malam, geugadôh Nabi tanyoe teungoh malam, teungoh geuéh ngon peurumoh geuh Siti Aisyah. Siti Aisyah ka teungoh malam bak geubalek-balek, geutiek jaroe uneuen siblah rak uneuen, geutiek jaroe wie siblah rak wie, meusti lagée tanyoe keunan, teudaéh teubalek-balek. Rupanya watée geutiek jaroe nyan hana meutheun sapat. Barokon teugeutiek jaroe Aisyah meunan sa, ban geubalek Aisyah watée geutiek keunoe keunong dada Nabi, Nabi di sampéng. Teukeunong dada Nabi leupie, dada Nabi sampoe leupie dada Aisyah. Nyan, kareuna leupie dada Nabi, leupie dada-dada Aisyah. Nyan ban neukalon Aisyah ngon lakoe geuh ngon Nabi. Geutanyoe teudaéh malam teutatiek jaroe bak dada lakoe, tapike bak keuneupot honda meuramah. Tuuem dada geuh. Hai buet geuék u mong blah bak siuroe, peue tanyong man dada geuh. Ukuran dada su'um tapeuduek boh manok kon siteungoh matang, lewat matang ubireuen trok. Malam nyan Siti Aisyah bak geubalek-balek nyan hana neuteupèh Nabi, pruet jaga, ban jaga geukalon Nabi, ka gadôh Nabi. Teunyata Nabi hilang di malam nisfu Sya'ban. Geuteubiet Aisyah ho geujak Nabi, geuplueng ju Aisyah. Karena rumoh Nabi ka sampéng masjid, watée nyan di Madinah ngku. Nyoe masjid, nyoe rumoh Nabi. Maka meutuléh dalam masjid Madinah, "Min baiti wa min mimbari raudhah min riyadil jannah." Nyan tulisan lam masjid Madinah. "Min baiti, di antara rumahku, wa min mimbari, dan di antara mimbarku, raudhah, itulah kebun, raudhah min riyadil jannah, kebun daripada kebun. Artinya rumoh Nabi berdempetan dengan masjid. Maka Siti Aisyah watée syab geubeudôh geujak ju lam masjid, geujak kalon ka teungoh malam. Peue na Nabi masjid? Rupanya Nabi hana i masjid. Biasa Nabi meunyoe hana i rumoh pasti na di, nyang keujeuet mangat geujak seutôt, Aisyah geujak seutôt lakoe geuh Nabi mudah, ban hana i rumoh masjid. Itanyoe inoe di wilayah Alang Dayah nyoe ban hana gadôh i rumoh, hana peue taseutôt meulasah, si hantom geujak peue taseutôt. Na nyang meuseujid taseutôt uroe Jumat han teumeung, tatanyong bak imum syik, na deuh-deuh lakoe lôn, geujaweueb imum syik, 5 thon ka kuduek imum syik, meusigoe tom deuh lakoe kah. Beudôh Aisyah meugeudong teuk ho tajak lom nyoe. Ha, geudong lam malam teungoh malam. Andai kata nyan teujadi bak tanyoe pasti roh takheun meunoe lah, meusi kan? Meusi ban tanyoe taeu lakoe hana kan? Pasti tadong bak pintoe meunoe takheun. Harus ke mana lagi? Kini aku mencari dia kekasih hati, entah ke mana pergi, peue ka icok lé polisi. Ban lakoe tanyoe asai ka gadôh sabu-sabu meunan, peue icok lé polisi nyang kot ju. Rupanya Siti Aisyah teuingat ho tajak, bah tajak bak rumoh Siti Fatimah, mungken Nabi keudeh, karena Nabi sering curhat pada Fatimah. Fatimah anak Rasulullah. Ha, aneuk Nabi nyang laén nyang ubit-ubit meuninggai, nyang na seulamat Fatimah. Maka Nabi sering jak peugah cerita bak Fatimah. Beudôh Aisyah malam nyan beudôh geujak. Geujak ju bacut-bacut, geujak ju lam seupôt nyan, keudeh bak rumoh Fatimah. Trok bak rumoh Fatimah, geuthok-thok pintoe. "Fatimah, Fatimah," geubeudôh Fatimah geubuka pintoe. "Eh, Bunda, ada apa, Bunda?" "Na Rasulullah inoe, na geujak Nabi keunoe." Geuseuôt lé Fatimah, "Bunda, Rasulullah ayah kon ngon droeneuh, Bunda?" "Nyang keuh ka gadôh." "Kok gadôh?" "Ho, meukeumah ka lheueh seutôt keunoe." Meususah teuh Fatimah, geupeugah Saidina Ali, "Ali, Ali, man beudôh, ayah ka gadôh." Beudôh pakat Saidina Ali, beudôh cok Fatimah dan sebagainya, pakat aneuk-aneuk, jak seutôt Nabi. Kheun Saidina Ali, "Ci tajak keudeh bak binéh bukét jih." Nah, karena inan le kuburan-kuburan, mungken Nabi keunan. Jak seutôt bak binéh bukét, watée jak seutôt deuh cahya mirah hu meujeureulah. Geukheun lé Saidina Ali, "Ipat Rasulullah." Ternyata Nabi tanyoe lam seupôt meucahya. Ya, neukalon Nabi meucahya lam seupôt. Geuseuôt lé ureueng inong nyang na di Alang Dayah nyoe, "Teungku, lakoe lôn meucahya cit, Teungku." "Pat meucahya?" "Bak ulée, Teungku." "Pakon?" "Pakèk senter jak seutôt peulandok malam." Nabi hana pakèk senter. Rupanya Nabi tanyoe teungoh geusujud. Dalam sujud beliau berdoa untuk kita semua. Peue doa Nabi, "Ya Allah, umat-umat lôn, ya Allah. In tu'adzibhum fa innahum ibaduka, wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim." Ya Allah, umat-umat lôn, ya Allah, itu adalah hamba-Mu. In tu'azibhum, jika Engkau azab mereka, fa innahum ibaduka, mereka itu hamba-Mu, ya Allah. Wa in taghfir lahum, tapi jika Engkau mau mengampuni mereka, fa innaka antal azizul hakim, Engkau, ya Allah, yaitu yang maha mulia lagi maha bijaksa. Rupanya Nabi tanyoe teungoh geumoe, ié mata Nabi bulut bajée. Geubeudôh Saidina Ali geumat geutanyong, "Wahai Rasulullah, kenapa Anda berada di sini di tengah malam gulap gulita?" Nabi geujaweueb, "Atani Jibrail, telah datang Jibril kepadaku." Rupanya malam nisfu Sya'ban, Jibril hadir kepada Nabi. Geukheun bak Nabi, "Muhammad, kum, bangun. Wasalli, sembahyang. Warfa' ra'saka wa yadaika ila sama, angkat kepala dan dua tanganmu ke langit." Ya. Geutanyong lé Nabi bak Jibril, "Ma hadhil lailah ya Jibrail? Malam apa ini Jibril, di tengah malam engkau bangunkan aku? Peue jeuet kapeugah lôn teungoh-teungoh malam?" Geujaweueb lé Jibril, "Hadhil lailatun tuftahu fiha abwabus sama." Malam ini malam terbukanya tujuh lapis pintu langit. Malam nyoe malam teubuka pintu rahmah, wal maghfirah, dan pintu pengampunan. Fayaghfirullahu ta'ala li jami'. Allah geupeuampon desya umat gata mandum. Oh, man teuseunyum Nabi tanyoe. Seunang até Nabi tanyoe. Geudeungoe tanyoe mandum geupeuampon desya. Tapi Jibril mengkecualikan. Ya, bak na kecuali. Dak meudeh mandum ampon. Na ureuëng nyang hana geupeuampon Muhammad umat gata. Siapa Jibril? Man la yusyrik billahi syai'an. Yang diampunkan itu yang tidak syirik kepada Allah. Ureuëng syirik hana geupeuam-, ya, syirik. Syirik nyan na lhée macam. Ada kala dengan perbuatan, ada kala dengan perkataan, ada kala dengan iktikad. Lagée rukon seumayang. Rukon seumayang ka na rukon qauli, na rukon fi'li, na rukon qalbi, rukon até. Niet lam até, ya, usalli sahaja, nyang bak takheun nyan ka lam até, qalbi, nyang qauli perkataan, Fatihah nyang baca nyan beungon babah. Jadi rukon-rukon qauli nyang tabaca nyan beudeuh tadeungoe ngon punyueng, hanya lam até. Itanyoe na ureuëng na, Allahu Akbar. Dudoe Fatihah nyan tateupeue pi musu that, Allahu Akbar. Hanjeuet. Nyan rukon Fatihah beudeuh, beudeuh jak, Bismillahirrahmanirrahim. Beudeuh tadeungoe ngon punyueng, Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Beudeuh deungoe ngon punyueng droe. Meunyoe hana kan qauli kheun. Ya, na fi'li cit ka tapeubuet. Maka lhée macam nunggu. Ya, meunyoe hana lhée macam nyan, han sah seumayang. Artinya syirik itu juga tiga macam. Ada kala deungon taseumah patong syirik, ada kala bak tapeugah haba nyoe jeuet keu syirik, ada kala iktikad nyoe jeuet keu syirik. Nyoe meunyoe tabahas panyang. Maka nyoe ureuëng nyang syirik hana geupeuampon. Tapi di antaranya geutamah lom selain syirik. Na ureuëng nyang han geupeuampon desya malam nisfu, illa man kana sahiran, mereka yang punya sihir. Ureuëng peulara sihir. Nyan masa Nabi Musa teuga that sihir. Maka Allah geuanti sihir-sihir sampai Nabi Musa geucampakkan tongkat, jeuet keu uleue. Ubena awak sihir-sihir jitiek mandum neuku jeuet keu uleue. Jeuet uleue, beudôh uleue Nabi Musa, jiôt uleue-uleue laén mandum. Anti sihir. Nah, tapi meunyoe jameun nyoe lôn tuan rasa hana lé sihir. Karena sihir nyan ka talok ngon internet. Ha, daripada peulara sihir mangat internet tu. Ha, sihir nyang na teunoh peugah paling-paling sihir nyan sam atau sipeue teuka, tapi internet ban teutuléh www boh manok com, ureuëng-ureuëng peulara manok di dalam. Sihir, nyang na sihir nunggu hana geupeuampon desya. Alheuh nyan illa selain daripada sihir nyan, au kahinan geupeugah lé. Kahin. Ureuëng kahin hana geupeuampon desya. Entoh kahin ni. Hana, ureuëng nyang meungon ngon jin. Ureuëng nyang pasoe jin lam tuboh. Deungon istilah bahasa Lawé nyoe orang pintar, ikheun kan? Ya, pakon ikheun dukun orang pintar? Karena yang datang itu orang bodoh. Tanyoe nyang trok bak jih bangai, maka jih takheun jarang. Nah, ureuëng meudukon kan hanjeuet meurajah bèk salah. Wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa syifa. Al-Qur'an itu diturunkan untuk obat. Nah, Al-Qur'an ubat nyoe. Nah, beuseuring baca Qur'an. Baca Qur'an pruh lam ié ju, pruh lam ié, cok ié jih. Nah, sampai na dalam kitab geupeugah lé Nabi, na geujak Jibril geupeugah ubat bak Jibril. Geupeugah bak Jibril, geupeugah bak Nabi. Sampai geupeugah lé Jibril bak Nabi, "Muhammad, khudz minal ma, ambil air langit." Ié ujeuen, geuyue cok ié ujeuen, geuyue baca Fatihah 70 goe. Nyoe bisa menyembuhkan segala penyakit. Fatihah 70 goe baca pruh, beurôh-rôh baca. Sampai ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Beuna iteumayang. Neupruh lam ié ujeuen nyan. Neucok ié ujeuen lam tima, lam gayông, neupasoe. Lheueh nyan baca Fatihah 70 goe, neubaca Ayat Kursi 70 goe. Neupruh keunan. Neubaca Qul a'udzu birabbil falaq 70 goe, Qul huwallahu ahad 70 goe, Qul a'udzu birabbin nas 70 goe. Neupruh lam ié. Neucok ié nyan Teungku neusampôh bak ureueng sakét. Insya Allah. Ha, 70 goe. Ya. Na ureueng hana aneuk meusti tidak bisa melahirkan. Neucok ié nyan, nyoe lakée meu'ah bahasa agak sek bacut nyoe, kan? Ha, neucok ié nyan neusampôh bak badan dikala anda bersetubuh, ha. Peubuet, ha. Insya Allah na aneuk bukan lagi dah. Ya. Ha, nyang galom-galom na aneuk jeuet tes, ha. Ha, peurumoh droe teuh bèk bak peurumoh gob. Ka. Ha. Meunyoe meunan Teungku, ya, silakan. Nyang hanjeuet nyoe kahen nan doh ureueng meungon ngon jin. Nyang model pudeb apui, cok camplikleng teuk, ibeudôh iteubiet asab, ukuran asab kon ureueng lam rumoh, kaméng yub moh bèk lakée di. Nyang model itamong na. Itamong, oh. Tendom geupeugah tu. Pocut di barat ngon pocut siti. Boh di alang dayah atau di Sigli. Sinyak nyoe na ka oi saboh keubiri. Beuputéh pa, beuputéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi. Pat leucok ah. Putéh mata, putéh bibi, putéh ke putéh, lumpur putéh, bupayah tacek teumprot baru na. Nyan ureueng meungon ngon jin nyang geupeuampon dosa malam nisfu Syakban. Soe lom, au musyahinan, orang yang bermusuh-musuhan, nyang geupeuampon dosa malam nisfu Syakban. Nyoe ingat, ukeue ka toe nyoe. Ha, musim-musim caleg, musim partai, nyang biasa bermusuhan gara-gara partai. Teuh seumayang meuseujid, Allah, bang kalon Teungku Imum sôk bajée PDI, geukheun hana sah seumayang, keubeue dang imum. Allah, awak PA kalon di sampéng na PNA kheun, awak peubloe nanggroe, minah ulée. Bila awak PNA baik awak PA nyan pih awak peubloe nanggroe, mandum peubloe, nyang bloe lé soe. Gara-gara partai mupake nyan musyahinan tidak diampunkan dosa malam nisfu Sya'ban. Lheueh nyan soe lom nyang hana geutueng doa malam nisfu Sya'ban. Sebenarnya le panyang nyoe tacerita, tapi nyoe karena ka teulat, nyan lôn koh-koh bacut. Termasuk di antaranya musirran ala zina, orang yang selalu dalam keadaan berzina. Nyan, ma watée takheun sabe-sabe meuzina, geutanyong lé ureueng, "Ma ék na ureueng meuzina hana geupiôh-piôh ureueng?" Watée ka hék ka geupiôh teuh. Na ureueng meuploh-ploh thon berzina. Ék na Teungku, di alam dayah nyoe na. Uma bèk meunan Teungku, sini deungoe lôn peugah na. Uroe nyoe na ureueng geutaleuek lhèe, lheueh taleuek lhèe muwoe lom. Sapat-sapat lom inan, hana sapeue-sapeue nyan, hana Cina-Cina buta bak geutanyoe, Cina teubleuet mandum nyan. Geuteumaleuek i rumoh kon lé lhèe geutat jai ka geuteumaleuek. Sai geuwoe nyan sabe kheun ban beungèh-beungèh geuata kutaleuek 1000. Geukheun i peurumoh, "Peue 1000 taleuek, tamah 2000 teuk." Keuneuk jai ié keudè. Nyan taleuek keuneuk jai ié. Ha? Na nyang model meunan ka saboh. Ah, hana meunan, na model meunoe lom nyang cukup gawat. Geupeukawen aneuk hana sah nikah. Ayah ipasèk. Padahai bak peunikah aneuk nyan kon beuna wali, wali nyan bèk pasèk. Dah wali pasèk, tinggai seumayang pasèk, hanjeuet keu wali. Buka aurat pasèk, hanjeuet keu wali. Hana boh jakeuet pasèk, hana jak haji pasèk. Gobnyan ka mampu untuk jak haji, hana jak haji pasèk. Tinggai beuet pasèk. Buka aurat, kok jak nyan jeuet keu pasèk. Gobnyan geupeukawen di aneuk, gobnyan pasèk. Hana sah wali, hana sah wali, hana sah nikah, hana sah nikah, peue tai bukan? Zina, main beuzina teuh, meu aneuk cucoe beuzina. Hati-hati yo. Nyan, mui beuzina teuh, aneuk mui beuzina. Nyoe keuh nyang hana geutueng doa musirran ala zina. I beuzina teuh idrop lé WH simalam sagai beuzina binéh jalan ku. I beuzina nyan goyang moto krak kruk, krak kruk, idrop awak nyan icok ubak kanto polisi, teumanoe-teumanoe igari peuduek lam peunjara 8 buleuen ka beureh. Tiga i beuzina. Tapi nyang i rumoh nyang tasie leumo jih, meu aneuk cucoe i beuzina. Nyoe han geutueng doa malam nisfu Sya'ban, han geupeuamphon lé Allah. Ka? Soe lom hana geupeuamphon dosa malam nisfu Sya'ban. Ternyata au aqal walidain, orang yang durhaka terhadap dua ibu bapa. Nyoe watèe tapeugah durhaka nyoe, teuwoe teuk pasti bak aneuk deukeue na ka deungoe peue deungoe klah. Bèk ka teuwoe lom, ka cit ka teuwoe lom sabe. Jadi tapeuingat keu aneuk, geutanyoe nyang tuha-tuha nyoe sang-sang hana ureueng chik teuh. Tanyoe nyang ka tuha nyoe, tanyoe pih na mak teuh. Padum droe ureueng chik tanyoe, ci neupeugah sigoe. Dua. Ha, neu hana carông-carông droeneuh lom. Pane dua droe ureueng chik tanyoe, ci neukalon ureueng chik tanyoe. Ureueng chik tanyoe nyang peurtama mak geutanyoe nyang peulahé geutanyoe, itu orang tua kita. Nyang keudua ayah geutanyoe, orang tua kita. Nyang keulhèe ureueng chik tanyoe, ureueng nyang bi aneuk geuh keu geutanyoe. Mak tuan teuh. Orang tua. Aneuk nyang salam ayah tuan teuh. Nyan pih ureueng chik teuh. Durhaka kepada ayah tuan, walaupun hana dum saban lagèe ma geupeulahé, tapi itu orang tua kita. Aneuk nyan salam nyang beutôi. Nyang beutôi ureueng chik tanyoe nyang memberikan ilmu agama kepada tanyoe. Nyang peuturi Allah. Siapa? Itulah guru-guru kita. Durhaka ngon gurèe leubeh bahaya daripada durhaka ngon ureueng chik. Maka ramé that ureueng nyang durhaka. Ureueng jak beuet kôb jai di Aceh nyoe, teungku, padum droe ureueng nyang jeuet seumeubeuet woe gampông. Teunyata na nyang jeuet keu preman woe gampông, malah na nyang caci ulama-ulama, jih na jak beuet tapi ulama beungèh. Bahkan durhaka ngon gurèe. Pernah neukalon bak video bak Facebook Abu Chik ureueng gasien? Nah, Abu Chik ureueng gasien kiban ikheun keu ulama. Macam iteunak ulama. Sampai watèe lôn peugah lé lôn uroe nyan, lôn bela uroe nyan, beungèh keu lôn, iteunak lôn lom. Ternyata watèe tatanyong-tanyong beureukat, rupanya Abu Chik ureueng gasien pernah beuet cit di Samalanga. Beureukat alumni Samalanga, tapi keu Abu Mudi cukup beungèh, sampai uroe nyoe beungèh keu Abu Mudi. Itulah model-model durhaka terhadap guru. Ya, dan han bahagia udép nyan. Nyan maté han seulamat iman, kôb yo dia. Maté. Beungèh gurèe tu, hana doa gurèe, maté dia han seulamat iman. U langèt jiteupeue meunyoe galom geupeumeu'ah lé gurèe. Maka itu nyang paléng ya. Maka nyoe durhaka. Akhirnya ureueng inong nyang paléng ngeuri lom durhaka ngon lakoe. Nyan gawat lom ureueng inong. Ya, durhaka ngon lakoe. Droeneuh ureueng inong watèe i-SMS lé aneuk agam, i-WA teungoh malam, "Udah tidur apa belum? Jangan terlambat tidur, nanti sakit." Oh, ma teuingat, "Ya Allah, göt that akai agam nyan. Iteupeue peuingat droe ku hai biéh jula-jula." Ya, ureueng tanyoe sudah tidur, nyan teuingat, tapi nyang beuli teumpat tidur ka lagèe geulangai rumoh. "Sudah makan apa belum? Nanti masuk angin." Oh, ma, kok gèt si agam nyan, perhatian that. Itanyong sudah makan, tapi di rumah nyang cari makan, ka hi geurita apui. Ka itu biasa dak ruang tu. Ya, meunan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, keu lakoe beutingat, beutingat keu lakoe. Lakoe tanyoe luar biasa, mi. Kadang-kadang tanyoe uroe nyoe padum ka umu, droeneuh nyang ka tuha lakèe meu'ah, na umu 50 ka. Watèe neumeukawen padum umu uroe jih, umu 20 thôn. Ah, ci taeu tabayangkan. Dari phôn lahé sampai umu 20, soe bi bu? Soe bi bu? Ureueng chik jeuet 20, ya kan? 20 thôn tanyoe tameukawen, uroe nyoe umu tanyoe ka 50, 30 thôn. Nyan 30 thôn nyan soe bi bu? Lakoe. Soe le bi bu ureueng chik teungoh lakoe? Le lakoe. Teunyata 30 thôn geutanggong lé lakoe, kon bu mantong geubi kongkot na. Mitho lom hana pre-pre, mitho siat, mitho ayam penyet, ayam lepas, ayam tangkap, tangkap peue nyang na, meumeurua tangkap. Tiep uroe bak lakoe. Uroe jih watèe ngon ayah neuh kadang-kadang lakèe meu'ah neuh, guna nyang model ngon ayah teugasien rumoh bak meuria. Uroe nyoe neuéh watèe ngon lakoe ka rumoh ubé raya pakai AC dalam. Watèe uroe jih ngon ayah neuh kadang-kadang cit moto meu-u tulak nyang na i rumoh. Tapi uroe nyoe ngon lakoe ka Pajero Sport lam Pajero Sport. Uroe jih ngon ayah neuh jangankan u Tanoh Suci, u Tanoh Mirah hantom neujak. Tapi uroe nyoe ngon lakoe ka lhèe goe bak Tanoh Suci, maka berterima kasihlah kepada suami, beutingat keu lakoe, durhaka kepada lakoe, hana geupeuampôn desya malam nisfu Sya'ban. Hati-hati. Salam, au akilar riba, ureueng nyang pajoh riba juga tidak diampunkan desya malam nisfu Sya'ban. Salam, awin namam, namimah, ureueng meuupat. Nyan geutueng doa malam nisfu Sya'ban. Ahli nyan salam, termasuk au qati'ur rahim, ureueng nyang memutuskan tali persaudaraan. Ureueng nyang meuputôh-putôh syedara han geutueng doa malam nisfu Sya'ban. Mupake saboh gampông mupake. Nyang leubeh aneh, adoe ngon aduen mupake. Sampai na aduen ikheun bak adoe, "Kah kon adoe kèe donya akhirat." Seuôt adoe, "Ilôn pih kon aduen kèe donya akhirat." Seuôt aduen, "Maté kèe bak kajak, maté kah han kujak." Gèt. Rupanya mupake teungku sampai geujak geuchik u rumoh geujak peugöt. Ilakèe poh geuchik-geuchik. Ikheun bak Pak Geuchik, "Bèk na urusan u rumoh tangga lôn, Pak Geuchik, kutiek ni langmon." Beutôi Pak Geuchik, ma geukèe langmon lakèe di. Geujak Teungku Imum, Teungku Imum, ikheun Teungku Imum droeneuh bèk na urusan, urusan rumoh tangga lôn. Lôn mupakè ngon aduen droe keuh bèk na urusan droeneuh. Kuikat bak pucak meuseujid, barô neuteupeue kapa ku Teungku Imum. Kèe-kèe lakèe ikat bak pucak meuseujid. Rupanya kôb trép ka hana gèt-gèt Teungku, na uroe siuroe lam gampông nyan uroe lét bui. Beudôh ureueng jak lét bui ramé-ramé, meusapa teuk adoe ngon aduen nyang mupakè nyan lam kawan lét bui. Rupanya adoe jih beuhe that. Bak itamong lam uteuen kayèe kôb paneuk bak jaroe, iteubiet bui saboh, meuteugoe lé bui, ubé raya bui. Jikab lé bui, jimeulhö ngon bui, talo adé jih. Jikab lé bui abéh teubiet darah. Keubeutulan na aduen jih lam kawan nyan. Beu ikalon lé aduen jih, adoe jih teungoh ikab lé bui. Icok kayèe jipoh bui sampoe iplueng bui nyoe. Icok adoe jih bagah-bagah rumoh sakét iba. Bak kama ICU 3 malam. Ijaga lé aduen jih. Sampoe puléh Teungku icok adék-adék ipuwoe keudéh rumoh sampoe gèt keulayi dua awak nyan. Nyoe hai tapiké Teungku. Geupeugèt lé geuchik han gèt, geupeugèt lé imum han gèt, ipeugèt lé bui gèt lom. Jadi tanyoe bèk sampoe payah tahôi bui di u peudamé. Nah. Inilah orang-orang yang tidak diampunkan dosa malam nisfu, ya, geupeugah lé Jibril, semua itu la yughfaru lahum, tidak akan diampunkan mereka, hatta yatubu wa yutraku, sehingga mereka mau bertaubat dan mau meninggalkannya. Taubat lakèe ampôn bak Allah, insya Allah, Allah akan geupeuampôn. Jadi nyoe persiapan geutanyoe untuk malam nisfu Sya'ban. Mudah-mudahan jangan bermusuh-musuhan, bèk durhaka ngon ureueng chik, bèk durhaka ngon gurèe, bèk sakét até deungon teutangga, bèk mupaki-paki, bèk meudendam-dendam. Alheuh nyan, bèk na tanyoe syirik kepada Allah. Insya Allah, Allah akan geupeuampôn tanyoe di malam nisfu Sya'ban nyang padum malam teuk, mungkin sekitar 10 malam teuk. Meunyoe malam nyoe keulimong, berarti 10 malam teuk nisfu Sya'ban. Mudah-mudahan terbuka pintu langit, mustajabah ubena doa tanyoe. Hadirin yang berbahagia, tanpa terasa jeuem poh 12 lewat 10 menit waktu Indonesia bagian Ialang Dayah. Sebagai penutup, tabeuet jaroe tameudoa. Rabbana lakal hamdu wa lakasy syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma sallimna wa sallim qulubana wa sallim tauhidana wa sallim ma'rifatana wa sallim islamana wa sallim amwalana wa sallim ajsadana. Sallimna ya Allah wa ahli baitina. Sallim ahli baladil Aceh ya Allah minal qaumidh dhalimin. Sallim ahli baladil Aceh ya Allah minal qaumil munafiqin. Sallim ahli baladil Aceh ya Allah minal qaumil murtaddin. Bi barakati Ka'bah Baitullah wa bi barakati Makkatil Mukarramah wa bi barakati Madinatil Munawwarah ya Rabbal Alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu rabbuna Muhammadinil Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kaji ya woe, cok aneuk miet bèk tinggai. Hana komentar leubeh dan kureueng, kureueng dan leubeh lôn lakèe meu'ah. Akhirul kalam. Usikum binafsi wattaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.